Nawaz Noorbux, Jagdish Joypaul. Bonsoir à tous et bienvenue dans l'émission Au cœur de l'info. Jagdish Joypaul, bonsoir. Bonsoir Nawaz, auditeurs et internautes, bonsoir. La division au sein de l'opposition à la une ce vendredi. Veritab azitasion dan lopozision apre desizion trwa parti pou konstitie enn fron komin dan kad eleksion minisipal. MMM, PMSD e Reform Party anons ofisielman yer enn lantant san Parti Travayis e inpoz kouma kondision ki Navin Ramgoolam pa prezant li kouma kandida dan pos Premie Minis o prosenn eleksion zeneral. Propozision ki MMM e PMSD dir zot inn fer a Navin Ramgoolam bien avan ki Nando Bodha demisione dan gouvernman pou siez dan lopozision. Donk, sa amenn enn sanzman dan konfigirasion lor lesikie. Parti Travayis, inisiater regroupman tou bann parti de lopozision, li retrouv li donk exkli, li andeor, seki provok sanboulman, alor donk, dan lantant ki ti ena ant kat parti pandan lontan. Alor, zordi, latansion brake lor Parti Travayis, ki dayer ena 12 depite dan parlman, don nef sorti dan bann lavil, setadir dan bann sirkonskripsion irbenn. 24 er apre konklizion lantant ant trwa parti lopozision, li neseser pou nou determine kouma Parti Travayis pe reazir, ki so stratezi pou ete dan prosenn eleksion minisipal, sirtou eleksion ki an prinsip bizin organize avan lafin Zin sa lane la. Kote MMM, apre 4 mwa dialog e konsertasion raprose dayer avek le Parti Travayis, pou ki rezon MMM panse zordi ena dan Parti Travayis enn epinn nome Navin? Et en studio, on a un représentant de deux factions maintenant au sein de l'opposition, Shakeel Mohamed du Parti Travailliste, bonsoir. Bonsoir et bonsoir, merci de l'invitation. Ajay Ganesh du regroupement MMM, PMSD, Reform Party, bonsoir. Bonsoir Nawaz, bonsoir Jagdish, bonsoir Shakeel. Bonsoir. Tu crois pas enn zour pou apel twa enn lot faksion? Justement, Ajay Ganesh, explique-nous sa mésentente au sein de l'entente de l'opposition. Non, anou, li bon pou ki bann oditer konpran li bien, anou sitie tou bann zafer dan so kontex. Kan finn koumans, kan finn ena lantant, sirtou apre eleksion zeneral, nou ti santi ki dan parlman, dabor les enn lantant koumanse dan parlman. Donk, lantant finn koumanse dan parlman. Answit, nou dir, be, anou grandi li andeor parlman. Lerla ki nou ti met enn komite de Parti Travayis, PMSD, MMM, e la, dernierman, Reform Party, kot ti ena sis dirizan ti pe zwenn, nou ti pe zwenn, nou ti pe koordonn bann aksion lor terin, e dan parlman ti pe al bien. Me rapel bien ki nou, de touzour, nou finn dir ki li enn lantant, li pa enn lalians. Sa, nou ti presiz li from day one, ki seki nou fer la, se enn lantant pou koordinn travay, pou ki pena divizion dan lopozision, pou ki nou akil le gouvernman an plas ki pe fane lor fane lor fane. Me nou ti dir ki nou swete, sa osi nou dir li from day one, ki nou swete sa lantant la, evantielman, li kapav konverti an enn alians elektoral pou al fer fas eleksion minisipal, dan enn premie tan, e dan enn deziem tan, eleksion zeneral. Me nou ti presize osi ki ena de kondision, de prealab pou ki sa arive, pou ki sa lantant la, li vinn dan enn lalians elektoral. Dabor, se le program elektoral, lor ki nou bizin tom dakor, setadir le kat parti bizin tom dakor lor enn program elektoral pou amenn sa vre sanzman ki zordi tou lapopilasion e bann sitwayin pe rode, enn sanzman an profonder. E sa, nou ti trouve ki li pa pou enn gro problem, sa, parski ki li Parti Travayis, ki li MMM, ki li PMSD, ki li Reform Party, tou le kat parti ena bann program, ena bann lide, ki manier nou kapav amenn sa vre sanzman de Lil Moris modern. Me nou ti dir ki ena enn deziem prealab, enn deziem kondision. Kisannla, savedir nou ti dir bann pos de responsabilite. Kisannla nou pou prezante kom Premie Minis, kisannla nou pou prezante kom Prezidan, kisannla nou prezante kom Speaker e kisannla nou prezante bann lezot pos konstitisionel de responsabilite. E anou pa bliye ki dan Moris, se le pos Premie Minis. Boukou plis, kan nou al dan eleksion, nou tou kone ki manier sa zwe otour de kisannla nou prezante kom Premie Minis. Donk, lefet ki nou ti fini dir sa, li ti understood de le depar ki nou pe koz kikenn dot. La osi nou pe koz enn vre sanzman. Amenn enn vre sanzman. Kikenn dot ki Navin Ramgoolam. Wi, sertennman. Parski... E Navin Ramgoolam prezidan? Non, ena bann propozision ki'nn fer li, me sa se bann leaders ki'nn fer li bann propozision, e mo pa krwar ki li elegan de nou par, mem si mo pou kone osi, mo pa krwar li elegan de nou par pou vinn dir ki bann leaders inn koze ant zot, parski mo rapel ou ki le 27 zanvie 2021, finn ena enn rankont kot leader lopozision, Arvind Boolell, Navin Ramgoolam, Paul Bérenger e Xavier Duval, pou lapremier fwa, nou ti pe dir li, me pou lapremier fwa, inn ale ofisielman, inn dir Navin Ramgoolam seki nou panse, e setadir ki bizin enn vre sanzman la osi, sur le post kisannla nou pou prezante kom prezidan. Navin Ramgoolam ti aksepte sa? A sa moman la, eski enn dan bann leaders inn propoze ki al kom prezidan de la Repiblik, donk li pou ena enn rol ki li kapav kontigne zwe? Mo sir ki bann leaders, parski, get sa. Non, swa li wi, swa li non. Be, mo sir to bizin dimann Navin Ramgoolam. Mo fran, mo pa kone, anfet. Ah ben, se akoz sa mo interese avek larepons. Me parey kouma to pa kone, mo osi mo pa kone, mo pa leader. To ti dir petet to kone, me to pa pou dir. Be, si mo kone, si kapav mo pou dir. Ah, dakor. Me se bann leaders ki'nn diskite, donk bann leaders. Non, me mwa, Ajay, mo kestion se kan le 27 zanvie, kan propoz ki finn dir a Navin Ramgoolam ki pa kapav prezante kom Premie Minis, sete kwa so reaksion? Ben, ekoute, mo panse, mwa, ki li'nn bizin gagn sifizaman letan e ki li pa finn revinn ver bann lezot leader, parski gete, nou, nou finn dir enn kiksoz, ki zordi lapopilasion inn mir pou enn sanzman. Me li pe atann. Sorry, mo interonp twa. Ofet, lakestion ki mo anvi aprann mo osi, akoz mo pa ti kone ki ti ena enn reynion le 27, mo finn aprann sa yer, lor zot program radio, ou mem, ofet, kan Paul Bérenger ti dir sa dan so konferans de pres. Alor, mwa, mo panse ki li tre interesan, dimwin pou les Mauriciens et les Mauriciennes, d'essayer de comprendre. Et la question est pertinente, mo panse, mwa, c'est que, quelle était la réaction de Navin Ramgoolam dan sa reynion ki mo pa ti kone ki ti ena la? Petet yo dan le secret des dieux, mo pa kone. Mo pa konn reaksion Ramgoolam, me mo panse ki... Non, eski li ti dakor, li pa ti dakor? Voilà. Se sa ki dimoun anvi kone. Bon, klerman, get sa, nou pe beat about the bush. Wi, se sa. Shakil osi kone. Non, mo pa kone. Ekoute, mem dan Parti Travayis, Shakil Mohamed, depi lontan, li pa dakor ar leadership de Navin Ramgoolam. Depi lontan. Anfet, nou pou abord sa kestion la taler. Non, non, me la kestion, nou pou abord sa taler. Non, nou abord sa taler. Nou fer sa, nou fer li vinn enn tem. Wi. Me an se ki konsern lakestion ki to pe refiz reponn, mo ti a kontan, ou to pa pe kapav reponn petet. Mo pou reponn. Ah, to pou reponn. Ale, voilà. Mo pe reponn. Sorry, sorry, mo pe reponn. To pe intervenir. Non, silteple, silteple, sorry. Alor, seki mo pe vinn dir, mo pe vinn dir ki so reaksion. Be li enn reaksion ki nou kone, Navin Ramgoolam, nou tou konn reaksion la. Kan li sazi de leadership Parti Travayis ou Premie Minis, be Ramgoolam, li anvi et Premie Minis. Et Premie Minis, et prezante kom Premie Minis. Nou tou kone. Ajay Ganesh, enn kestion, atann, Shakil Mohamed. Enn kestion bien, bien, bien direk, e parski lakestion n'a pas été posée à Paul Bérenger en conférence de presse, mo pe poz ou lakestion. Kifer le MMM e le regroupman MMM, PMSD, Reform Party pe dir ki pa kapav prezant Navin Ramgoolam kom Premie Minis? Wi, ki konsta ki zot fer? E an mem tan, pou azout a sa, eski Paul Bérenger ou le MMM inn propoz enn kandida a se post, setadir pou lead le Parti Travayis? Anou koumans par dernie la. Eski le MMM inn propoz enn kandida pou lead le Parti Travayis? Get sa, nou dir li. Fode ki kler pou nou e pou tout lapopilasion. MMM pa rant dan le swa de leadership du Parti Travayis. Non, yer, mo krwar Reza Uteem ti mem sigzere, lor to plato, koriz mwa si mo ena tor, Ajay, zis pou le deba, hein, ke swa sin, ke Reza Uteem ti mem sigzere ke ena laposibilite, pourkwa pa, de Nando Bodha avek enn shared prime ministership avek Boolell. Li finn mem mansionn sa, anfet. Wi. Eski se sa lapropozision du MMM? Non, mwa, mo sipoze se bann lide ki pe, bann idea ki pe... Zot inn pans sa, alor? Non, ena plizier idea ki nou pou toy, nou pe, Enn bann lide ki zot inn panse, sete sa, de met Nando Bodha la. La, non, bien avan Bodha, petet ena enn lot propozision. Ah wi, petet, petet. Non, nou pou vinn, Ajay Ganesh, nou pou vinn lor kisannla evantielman kapav prezante kom Premie Minis. Mo kestion se, kifer zot pe dir ki pa kapav prezant Navin Ramgoolam kom Premie Minis? Me pa zis nou ki pe dir sa. Wi, non, me kifer? Lapopilasion. Ok. Par exanp, si mo get, mem Youssouf Mohamed, si mo get bien. Mo kontan ki Youssouf Mohamed maintenant devient une référence pour le MMM. Non. C'est bien. C'est bien que zot realize ki li enn referans. Non, pour moi, c'est tout à l'honneur de mon père. Mo kapav pran pou Shakeel Mohamed mem. Ah oui, moi aussi, moi, une référence pour le MMM. Taler mo pran Shakeel Mohamed mem. Alors, les Mohamed sont une référence pour le MMM. Oublions les Mohamed. Non. Kifer zot pe dir ki Ramgoolam pa kapav? La, to pou dir mwa enn lot M ki pou fer trwa M, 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 les deux Mohamed avek mank enn la. Kikenn dot? Ben, nou get enn trwaziem, nou mete. Dakor, dakor. Non. Mo krwar nou tou mars lor later Moris, amwin ki Shakeel Mohamed pa pe rod avoue. Get sa, dan Parti Travayis mem, nou zwenn bann travayis, bann dirizan travayis, an prive ar nou, ki pena kouraz dir li, par exanp, dan bann reynion ofisiel. Me ar nou, zot kone ki manier zordi Navin Ramgoolam, get sa, Navin Ramgoolam, li Premie Minis. Nou pa nie ki li pa finn, li fer kiksoz korek pou pei la. Me ena bann kiksoz ki lapopilasion zordi panse ki inn ariv ler pou les sa pei la respire, met kikenn enn freser, amenn enn lot dimoun ki vini nou prezante kom Premie Minis, e se sa. Zordi, kan ou mars lor sime, tou dimoun dir ou travayis, wi. Me dan travayis mem, dir ou wi, me pa prezant Navin Ramgoolam. Nou pa le pran risk. Parski ena enn gro risk ladan. Shakeel Mohamed, wi, bien sir. Shakeel Mohamed, Ajay Gunness pe dir nou ki Lepep e osi sertin dimoun dan Parti Travayis pa oule ki prezant Navin Ramgoolam kom Premie Minis. Nawaz, les mo. Dabor, eski ou konfirme ki o sin di Parti Travayis, ena dimoun pa oule ki Navin Ramgoolam et Premie Minis? Mo pou reponn ou kestion, me permet mwa kanmem revinn lor sa an dernie. Me mo panse ki li neseser ki mo fer lintrodiksion kouma Ajay finn fer, hein. Nou, dan parlman, kan mo dir nou, mo dir le MMM, le PMSD, nou dan parlman depi 2019 ansam. Nou pa finn al dan eleksion ansam, me kanmem, mo bizin rekonet enn zafer, se ki larelasion ki nou finn gagne dan Lasanble Nasional, sete enn relasion de travay exelant. Mo finn, pou mwa, trouv li vreman anrisisan de travaye avek bann dimoun kouma Paul Bérenger, ki kanmem finn lider de lopozision pandan tre lontan, finn okip le siez de Premie Minis, e lexperyans ki li finn ena, ki mwa mo finn aprann de li, dan boukou de so bann konsey, kan li dan lopozision, e mwa mo dan lopozision, e mo kapav dir ansam avek lantant ki Ajay finn dekrir. Mo finn aprann boukou de Rajesh Bhagwan, les jeunes du MMM, impressionnants comme parlementaires, Joanna Bérenger, Adil Ameer Meea, Reza Uteem, Franco Quirin. Alor, e Kate osi, Karen, e felisitasion a li. Nou rant dan le vif, nou rant dan le vif. Li inportan ki mo dir li, li inportan, Nawaz. E li inportan osi ki mo dir ki nou finn osi gagn tre bonn relasion de travay avek bann kamarad du PMSD, kom touzour. E eski nou finn reysi akil le gouvernman ansam? Larepons e wi. E nou tou ena nou kontribision ladan. Alor, azordi, kan sibitman, mo bizin dir sibitman, parski mwa, mo pa ti okouran ditou de set reynion du 27 janvie, ki pa ankor gagn enn mwa, ofet, de set reynion, kot bann leaders finn deside, dapre Misie Paul Bérenger, e mo pena okenn rezon pou dout seki li dir, e zot finn propoz a Navin Ramgoolam de pas lame, alon dir. Hein, ok. Fair enough. Zot tou ena zot drwa, zot prop lopinion, e mo pena drwa dan okenn fason vinn panse ki zot lopinion e malveyant. La soz ki m'attriste, ofet, azordi, se ke non selman nou finn reysi fer enn zoli travay ansam dan Lasanble Nasional, e nou finn reysi kolabore ansam, akil le gouvernman, parski nou ena enn objektif komin. Se kwa? Nou debarase de se gouvernman, nou tou dakor ki sa gouvernman la, li napa bon pou sa pei la. E li, si li kontign res o pouvwar, se sera vreman katastrofik pou Lil Moris. Nou finn fer kiksoz apre le 27, ki e le 13 fevriye, si mo pa tronpe, lavey of Valentine's Day, nou finn fer kiksoz ki e lamars. Alor, apre lapropozision ki mo konpran zot finn fer a Navin Ramgoolam, ki li finn refize le 27 zanvie, kanmem sa, finn ena plizier reynion kot, Ajay pou rapel, nou finn zwenn, e nou finn kapav organiz enn lamars ki, pou mwa, sete enn lamars ki ti vreman enn bon lamars. Dakor? Me azordi, Ce qui m'a attristé, au fait, c'est que cette entente, ena boukou dimoun maintenant avec la façon de faire, allons dire cela, ki li kre enn mezantant. E mo espere se pa le ka, parski nou ena enn lobligasion dan lopozision. Se de pouvwar met de kote nou bann diverzans e ki nou bizin konsantre, nou pa bliye seki ini nou. Nou ini, se enn Lil Moris meyer. E mo finn apresie, mo finn apresie. Soyons réalistes, soyons réalistes. Ena enn problem, le problem se Ramgoolam la. Nou pa bizin pas par kat sink semin. Ajay Ganesh finn sifizaman kler sur la question. Wi. Le problem, se Ramgoolam. Les mo reponn lor la. Maintenant, en ce qui concerne Ramgoolam. Ajay Ganesh pe dir nou ki dan Parti Travayis mem, ena dimoun pe dir ki pa kapav prezant Navin Ramgoolam kom Premie Minis. Eski ou konfirm sa? Les mo kapav reponn Ajay Ganesh lor la. Ou kone Ajay Ganesh, seki mo kontan, se enn boug ki fran. Dakor? Telman li fran ki mem so bann dokiman vizib kan li finn rantre. E mo finn mem fini lir alanver ki li ti ena dan so lame. Youssouf Mohamed. Ayant dit cela, e pou mwa osi. Alor, ayant dit cela, an 2015, e mo panse li inportan ki Ajay e tou bann oditer ekout mwa azordi. An 2015, mo retrouv mwa Lasanble Nasional avek selman kat eli du Parti Travayis. Mo tousel ki reprezant le Parti Travayis, ki finn deza minis, ki finn deza depite, avek kat nouvo, avek trwa nouvo. E an 2015, mo ti dir piblikman ki mo panse ki bizin ena enn sanzman de leadership e ki Ramgoolam bizin ale. Mo ti dir li. Wi. Me les mwa, mo finn osi dir li, kom le soz finn pase, letan finn pase, 2015, azordi an 2021, ke kan mo ti dir sa, mo finn dir li de fason abript, mo finn dir li de fason brisk. Mo pa finn menaz personn so lopinion e mo finn dir seki ti bizin dir. Me mo finn aprann kiksoz ofil dezane. Ou kapav ena enn lobzektif dan lavi, ou kapav ena enn lopinion dan lavi, Ajay. Me selman, nou bizin kapav achieve sa obzektif la e rapel ki kan ou dir kiksoz, ena dimoun at the receiving end de seki ou dir. Ena enn dimoun laba. E nou bizin kone kouma fer li san imilie ki ki se swa, san voulwar redwir set personn a koumsi il ne vaut rien, e oubliye, au fait, qu'il y a une façon de faire les choses. E pou mwa, les mo, mo pou reponn to kestion. Ou pe beat around the bush. Non, mo pou reponn to kestion. Non, ou pa pe, je suis désolé, Shakeel Mohamed, je suis désolé. Ou pa pe reponn a bann kestion direkteman. Mo pou reponn to kestion. 2015, ou dir Ramgoolam bizin ale. Wi. Eski 2021, nou mintenir ki Ramgoolam bizin ale? Mwa, mo pou dir ou enn zafer. Valer dizour, an se ki konsern seki Ajay Ganesh pe dir, le leadership du Parti Travayis. Wi. Me aktielman, eski finn ena kik issues ki finn leve dan biro politik ou dan lexekitif du Parti Travayis pou dir ki bizin enn sanzman de leadership? Non. Donk, se le parti ki deside, ou pe dir. Non, ofet, lerla mo konpran seki, kan mo ekout Paul Bérenger ek Uteem, ki zot pa pe challenge le leadership du parti. Sertennman non. Mo konpran. Nou pa la pou, nou la pou fer enn deba vreman sinp, wi, wi, direk. Mo konpran, e zot pe dir pou zot, zot pe challenge, zot pe pa challenge, me zot pe dir ki zot ti a prefer ki ena enn lot Prime Minister, e ke se Prime Minister, mem si li sorti du ran du Parti Travayis, se pa enn problem, me kelkenn dot. Ok, fair enough. Wi, me ma kestion, se eski le Parti Travayis pans sa? La kestion, se ke, valer dizour, a okenn moman, lezinstans du Parti Travayis finn gagn mem letan et informe de la requête de Paul Bérenger ou de Xavier Duval lor enn sanzman dan la personn ki va et prezante kom Premie Minis. Le 27 zanvie, nou kamarad Ajay dir nou Paul Bérenger zwenn Navin Ramgoolam avek Xavier Duval. Le 27. Roshi Bhadain pa ti mem fer parti de set reynion la. Ok, alor nou pa kapav melanz Roshi Bhadain dan set reynion. Me demin, sa va fer enn mwa. Antretan, nou finn gagn lezorganizasion de la march. Eski lezinstans du Parti Travayis finn pans li lor sa size la? Eski on a eu le temps de même de prendre en considération cela? Jamais. Me Ajay Ganesh pe dir ou ki li, li pe vinn afirme la, li kategorik lor la, li pe afirm sa laradio, ki dan Parti Travayis mem, dimoun pe dakor, ki pa kapav prezant Ramgoolam kom Premie Minis. Ou finn poz li la kestion. E li dir lapopilasion pa oule Ramgoolam Premie Minis. Letan nou finn, letan nou finn... Ki ou reaksion lor la? Mwa, mo reaksion, li bien sinp. Kan Ajay Ganesh dir sela, e kan li explike taler la quelles ont été les conditions. Les conditions d'Ajay Ganesh, sete, premierman, kan nou ena set antant la, ki li kapav debous lor enn alians elektoral, ki nou ti bizin prepar le program elektoral. Me selman, mo met les choses en perspective. Kan eski MMM, Travayis avek PMSD ou mem Reform Party inn asize pou vinn diskit program elektoral? Ajay Ganesh dir ki li nimero 1, se program elektoral. Me les mo dir zot, dan tou sa bann reynion ki nou finn gagne, sis, sis ki nou zwenn la la, personn a okenn moman pa finn asize ou inn fer okenn sou-komite pou deside ki bizin diskit program elektoral, me seki sirprann mwa, lakestion e le Prime Ministership, ou pe koz program elektoral. Ce qui me surprend. Lakestion, se sa lepinez kestion ki pe diviz lopozision zordi. Qui sera présenté comme Premier ministre? MMM, la question n'est même pas d'actualité. Ajay Gunness kategorik lor la, pa kapav prezant. Mo redir ou enn zafer. Ki ou pe dir ou? Mo pe dir ou, la question n'est même pas d'actualité. Eski, premièrement, les élections, c'est demain? Poz ou lakestion. Eski leleksion se demin, demin la, an 2021, 22, 23? Leleksion, li pou dan 3 an edmi. Sel eseans elektoral ki ena la, se leleksion minisipal. Non, me kan eleksion zeneral fini, Nawaz, Nawaz, eski li ti neseser 3 an edmi, kan nou tou finn kapav travay ansam e kapav gather enn momentum kot nou akil le gouvernman, 3 an edmi avan enn eleksion zeneral, deside mintnan, avan mem ki nou koz program, avan mem ki nou ekrir kwa ki se swa lor program, avan mem ki nou gagn refleksion lor la, deside avan, 3 an edmi avan, kisannla va et le leader d'enn alians? Wi. Eski se daktialite? Eski li ti neseser swazir le leader d'enn alians a la vey d'enn eleksion minisipal? Wi, se enn bon mwayin pou pa reponn sa kestion la, ah non? Shakeel Mohamed. Mais si c'est pas d'actualité, Nawaz, comment on va le faire d'actualité? Non, mais mo poz ou lakestion, ou personelman. Oublions les instances. Sinon, poz enn lot kestion. Poz mwa enn lot kestion. Kifer ou pa dimann mwa, be ou kone, misie Mohamed, be kisannla ou kone pou et leader de cette alliance ou d'enn alians ou du Parti travailliste qui va se présenter comme Premier ministre à l'élection prochaine? Mo kestion, c'est pas d'actualité. Mo kestion adrese a ou personelman, Shakeel Mohamed, eski ou panse, ou personelman, ki dan prosenn eleksion zeneral, bizin prezant Navin Ramgoolam kom Premie Minis? E mo anvi, le sujet, wi ou non? Le sujet pour être discuté au sein de bann instans, mais ce n'est surtout pas de façon déguisée, de façon déguisée et de façon vraiment surprenant et attristant que le MMM ou le PMSD ou le Reform Party kapav fer nou krwar ke zot pou mintnan vinn dir nou que on veut qu'il y ait un changement dans le candidat qui va être présenté comme Prime Minister, mais vous allez le faire sur nous, nou letan. Savedir, nou, nou pou dir ou, nou inform ou sa le 27, nou pe aprann mintnan, nou aprann ke il y a 2, 3 jours. Non, zot lider pa'nn montre, ah, sorry. Non, me ou lopinion personel, ou pa dir mwa. Ki ou lopinion personel? Mwa, mo lopinion personel, mo pou dir ou ki li ete. Mwa, mo lopinion personel, se ki nou ariv a enn moman dan nou lavi, e mo lopinion personel, ofet, se enn solision ideal, ofet. Me selman, mo panse Ajay Gunness pa pou dakor avek mo solision ideal. Mo solision ideal, mwa, se, parski mo, ou kone, mo pa fer lemem soz de la fason ke le MMM fer. Mo ena enn respe kanmem pou le MMM, mo ena enn respe pou mo bann kamarad du MMM, pou ki nou finn travay ansam. E mwa, mo panse, mwa, ki ena boukou bann zenn ki kapab, se akoz sa mo'nn koumans avek sela. Boukou bann dimoun ki kapab dan le PMSD, dan le MMM, sirtou osi dan le Parti Travayis. E mwa, mo panse ki inn ariv ler pou ki sa bann zenn la, sa bann dimoun ki ena kapasite la, mo'nn mansionn bann non kelkepar taler la, ki bizin donn zot la posibilite d'être à la tête de bann minister e de pran le destin de pei dan zot lame. E mwa, mo panse, mwa, ki... Ou pe koz pos Premie Minis la, hein? Mo pe koz tou. Mo pe koz Premie Minis, mo pe koz minis, mo pe koz non selman le parti politik, donk, inn ariv ler pou ki enn zenn vinn Premie Minis. Mwa, mo panse ki inn ariv ler osi pou ki donn lasans a bann asosiasion sitwayenn, bann regroupman sitwayenn, ki osi bann la kapav propoz bann dimoun ki pou form parti de set ekip ki vreman, apre 53 an dindepandans preske, nou bizin kapav donn lasans a bann zenes. Wi, me tou sa bann parti politik. Pou mwa, idantifie le problem, kouma ou pe fer taler la, lezitimman atraver ou kestion, e kouma le MMM finn fer pinpoint lor enn sel dimoun, Ramgoolam, mo refiz rant dan sa deba la, parski mo panse, mwa, ke se malveyan, ke ce n'est pas la façon de faire les choses. Par exanp, kan ou finn asiz dan enn reynion le 27, kan ou dir dimoun la, li bizin ale, e li dir ou li pa anvi ale, Ajay Gunness fek konfirme, me ki ou kontign gagn reynion ar li e fer konferans de pres ar li, e toutswit, du jour au lendemain, ou desid pou fer, ou dir ki ou pa anvi travay ar li, mo panse ke se pa korek la fason de fer. E mwa, mo espere ke se sinpleman enn glitch tanporer e ki nou bizin kapav nou resezir e rekoumanse a travaye dan lintere siperier di pei e nou konsantre lor seki ki reyini nou, ki ete ki nou bizin sanz listwar di pei e revinn lor bann priyorite. Quelle est la priorité, kouma Ajay finn dir? Avek rezon. Ki ti bizin koumans fini travay, quelle sera l'île Maurice? Me pa alavey enn eleksion zeneral, nou pou vinn pibliye enn ti memwar. Ki bizin kone sa pou li, kisannla pou et prezante kom Premie Minis. Me non, ou pe fer lesoz de lanver. Kifer li bizin swazir ki va et Premie Minis avan? Le program elektoral, ou kone lafason de fer de Paul Bérenger, ki ena boukou experyans. Lafason de fer de Paul Bérenger, ki ena enn pli gran veki ki mwa. Mo pa neseserman aksepte lafason de fer lesoz. Par exanp, pou li, e Ajay Ganesh, li neseser de savwar ki va et le Premie Minis. Kifer? Parski pou Paul Bérenger, pou le MMM e pou le politisien de set zenerasion, li prefer le status quo, savedir ki nou santre tou le pouvwar desizioner otour di Premie Minis. Me mwa, malgre ki le MMM finn dir ke tro boukou de pouvwar dan lame di Premie Minis, me mo trouv li domaz ki nou pa finn kapav, malgre ki ena enn antant de lopozision, ekout seki lapopilasion anvi. Olie ki nou, nou dikte lapopilasion, nou dir li, vwala seki nou pe propoz ou. Nou ti bizin ena bann konsiltasion popiler ansam avek lasosiete sivil, lapopilasion pou dir, vwala seki lapopilasion anvi e vwala seki lapopilasion pe dir bann politisien bizin fer. Olie de sela, nou finn rant dan enn deba steril, ki e kwa? Ki e ki va et Premie Minis, san mem ki nou ena enn program, san mem ki nou finn fer enn zefor pou asiz ansam pou fer enn program, san mem koumans enn konsiltasion popiler pou kone ki e le program, kel e sa nouvo Lil Moris ki nou anvi la. E par exanp, kan Paul Bérenger vinn dir, nou bizin fill the blanks, nou bizin swazir ki va et prezidan. Pourkwa eski le MMM panse, e mo pa pe pret okenn move intansion a zot panse, petet se pa, ou petet mwa ki ena tor. Mwa, mo pe demande kouma eski le MMM panse ke lapopilasion anvi ki an 2024, nou bizin touzour ena enn prezidan de la Repiblik? Kouma eski MMM panse ke sanz le vizaz de Lil Moris an 2024 ve dir ke on doit avoir un vice-président, ou on doit avoir un président avec un premier ministre avec tous les pouvoirs, de nominer un commissaire de police, de choisir qui va être le directeur général de l'ICAC, de décider de faire la pluie et le beau temps? En d'autres mots, c'est ça le programme ki mo panse ki nou ti bizin fer tre atansion. Nou pe met les choses à l'envers. Le programme et l'avenir de l'île Maurice réside dans un programme. Aster mwa, mo kapav koze. Bien sûr. Oui. Shakeel Mohamed pe dir koz program avan, apre gete sa pou. Oui. E sirtou sa, non, pou azout a sa, parski ena enn mouvman de sitwayin, zot priorite, se pa lager de plas, se pa ki va et Premie Minis, se pa lager de kominote, se le program. Se le program, zot oule kone, setadir kouma le pei pou dirize, parski la ena enn linkietid dan lapopilasion. Ajay, mo terminn zis lor la. Ou kone la solution, ce n'est pas d'enlever Pravin, de mettre Navin, et de retirer Navin, de mettre Nando, ou prendre Nando, de mettre Arvin. C'est pas ça la solution. La solution, en fait, ki lapopilasion anvi, se dir nou, nou politisien, ki eski nou pe propoz zot pou sorti dan le gouffre économique? Ki nou pe propoz zot pou sorti di sitiasion de Covid? Ki nou pe propoz zot pou ki nou pa... Kisa kapitenn pou met an ev tou sa la? Mais c'est pas ça la priorité maintenant. Il faut avoir le programme avant. Et puis choisir qui va jouer le jeu. Program avan, epi rod kapitenn. Mo krwar Shakeel inn bien koze, mo sipoze la li kapav les mwa koz enn tipe e li ekoute, parski mo pa'nn intervenir mwa, hein. Mo'nn ekout Shakeel. Mo gagn linpresion Shakeel kan pe koz, tou seki li pe koze la, mo espere, mo tann dir ena enn lexekitif mardi ou merkredi. Mo espere ki Shakeel al fer lavwa la, tann inpe laba dan lexekitif travayis, e parski nou get seki nou dir. Fode pa nou, akoz ena konferans de pres, akoz nou met the real issue lor latab, fode pa mintnan ena enn listeri. Parski mo bizin dir, non, pa ant nou isi, me mo pe dir, ena sertin, par exanp, sinpatizan travayis. Mo apresie ki ena enn reteni, ena bann sinpatizan travayis, par exanp, inn koumans enn ti listeri, e sa nou kapav konpran zot, parski zot zenn, lor Facebook. E du MMM, ki mansionn. Lerla ena retaliation, evidaman. Ki bizin evite. Bon, les mo dir, on est d'accord lor la, mwa, nou'nn ariv enn pwin zordi, nou pe dir lapopilasion, be lopozision, sa gouvernman la pe fane, be ki alternativ nou pe propoz lapopilasion? Li nou devwar sa, kouma politisien. Nou'nn regroupe, wi, nou ena enn lantant, wi. Be nou pa kapav kouyonn sa lepep la lavey enn eleksion zeneral ki nou pou vinn dir li, ala ou alternativ la, be X, Y. Ki arive si lavey eleksion, propozision ki nou'nn fer le 27 la, res minteni? E nou, nou dir, nou pa trouv sa pou pase. parski nou konn lapopilasion de Lil Moris, nou kone ki zot pe panse, e nou, nou panse ki bizin ena enn vre sanzman osi sur le post konstitisionel, le post de Premie Minis. E kouma ou pou reazir si le Parti Travayis dimann ki Paul Bérenger osi bizin Oh, nou pa, mo pa'nn fer sa, hein. Non. Mo pa'nn dir sa. Paul Bérenger, li pa pe kandida e li'nn dir li Li pa kandida, kandida o post de Premie Minis, li'nn fini dir li sa. Kouma nou'nn perdi eleksion zeneral, dayer, mo krwar ti ena enn kestion dan sa konferans de pres ki le trwa lider finn fer, Paul Bérenger inn reiter sa, li'nn reponn li, li'nn dir ki li'nn deza fini dir ki li, li pa kandida o post de Premie Minis. Eski li pou kandida? Sertennman, li pou kandida. Aux élections générales. Parski mem Navin Ramgoolam, si demin, the issue comes, li bizin kandida, be mo sipoze ki... Be si zot gagn eleksion, ki zot rol lerla dan kabine? Be mo, get sa. Minis manto? Be lerla mem ki ou sa Premie Minis la pou ena enn rol inportan, non? Dimoun ki ou prezante kom Premie Minis. Ki dimoun ki ou pe anvi al prezante kom Premie Minis? Li, li bizin dimoun ki swazir so kabine. Non, non, me la, e li, li form so kabine. Non, me la, Ajay Ganesh, la, nou kapav ena enn problem la, hein. Vedir demin ou kapav dir mwa, vedir Paul Bérenger ek Navin Ramgoolam dan enn kabine pou travay anba Nando Bodha, par exanp? Non, ou ki pe dir Nando Bodha? Non. Mo pa dir ou Nando Bodha, mwa, hein. Ale, mo pa kone. Ou pa dakor ek Nando Bodha? Mwa, mo dakor tou dimoun, mwa. Wi. Ou Premie Minis, alor? Mo dakor tou dimoun. Eski dan kabine, Paul Bérenger, Navin Ramgoolam pou travay anba Nando Bodha, Ajay Ganesh, mo pa kone mwa, kisasa ki pou Premie Minis? Atann, atann, mo reponn ou kestion. Non, komik. Anirudh Jugnauth pa'nn travay anba Pravind Jugnauth? Non, sa pa... Ou pa'nn trouv li? Ah, sa papa piti sa. Ah, dakor, sa papa piti. Non, anou vinn pli seriezman. Pa enn piti. Parski nou, seki nou pe dir, nou pou rankontre bann mouvman sitwayen. Pou le program, nou finn dir ki pou ena bann rankont ek bann mouvman sitwayen pou pran tou bann input ki ena. E nou kone ki Parti Travayis ti ena enn bon program dan dernie eleksion zeneral, nou, nou ti ena enn bon program. Donk, bizin met latet ansam e tir, pwiz tou seki korek, fer enn bon program. Permet mwa dir enn zafer. Les nou trouv enn solision a tou sa. Se sa mo lobzektif. Ah, nou pena solision la. Non, non, enn solision a tou sa. Paul Bérenger finn dir, e mo finn ekout tou so bann intervansion, mo ekout tre atantivman. Parski se kelkin, kouma mo dir taler la, ki mo ena enn respe pou li. Li finn dir dan so konferans de pres, a enn kestion d'enn zournalis, ki laissons le temps faire les choses. Wi. Hein? Plizier fwa, li'nn repet sa. Me si, dan konferans de pres, san le Parti Travayis, li finn kapav dir laissons le temps faire les choses, kifer ti bizin prese pou fer li san Parti Travayis? Be parski mintnan, letan la, se kwa? Non, non. Eski, non, non. Eski lakoz Nando Bodha fini demisione? Non, letan la, se mintnan o nivo Parti Travayis. Get sa, nou ki nou finn dir. Nou dir ki lantant de trwa parti, li la, mintnan, Parti Travayis, nou swete li dan lantant. Wi. Me, pou li vinn dan lantant, li ve dir, zot swete, ekoute, zot, nou dan lantant, enn lantant ki nou finn etabli e nou retrouv nou deor. Non. Ok. Laport ouver. Non, me si nou ve dir laport ouver, me a enn kondision. Si zot pou vini pou dir, be, nou dispoze rant dan lantant, me Navin Ramgoolam ki pou bizin prezante kom Premie Minis dan prosenn eleksion zeneral, non, me, be, li kler, non, misie. Ajay Ganesh, Shakeel Mohamed, la mo latet pe koumans fer mal. Wi, wi, vreman? Ale, dakor. Ajay Ganesh pe dir nou li ki Bérenger pou kandida, Ramgoolam osi kapav kandida, me zot pou dan kabine, zot pou travay sou enn lot Premie Minis. Ou pe dir mwa, bizin enn zenn ki vinn Premie Minis aster. Non, mwa, sa se mo lopinion personel. Ou lopinion personel. Sa se mo lopinion personel. Me ena enn flou la, zot pa trouv ena enn flou? An dot mo, mo finn fek prouv ou enn zafer. Wi. C'est que il est important d'avoir un débat sur qui va être le leader d'un pays, le Premier ministre. Mo toutafe dakor ki il est sain d'avoir un débat sur le sujet. Li bon ki nou diskit li. Wi. Dakor? Me li bon osi ki nou konpran ki nou ena enn priorite e ki kapav fer les choses en parallèle. E li domaz ki nou bizin ariv en parlant de ces choses en public. La priorité pour la population, c'est de proposer la population enn solision e enn program. E rien ti pou anpes ki nou kapav kontigne gagn bann diskision lor qui va être un jour le leader désigné de l'alliance au moment voulu. Mais entre-temps, travay ti kapav fer dan lintere de la popilasion, me pa dan lintere de bann dimoun ki pe anvi bann pos konstitisionel. Non, seki Shakeel pe dir, mo krwar depi enn bon bout letan, ant bann lider, Ena bann, evidaman, ena enn fason fer, san ki bles personn, bann diskision la pe ale, sertin fwa ofisiel, sertin fwa inofisiel. Me pa pe reysi trouv enn terin dantant e pa kapav kontigne. Mwa, mo de sa lopinion ki zordi, zanvie ziska mintnan. Non, me diskision la inn ena avan le 27 zanvie, ena eseans minisipal osi. Me mo redir, Jagdish, lezeleksion minisipal, se bann eleksion bann konseye ek lemer. Pou vinn dir mwa ki nou bizin swazir le lider d'enn alians pou lezeleksion minisipal, me ki arive la, si nou al dan eleksion minisipal e nou pa tom dakor apre kisannla pou diriz lalians dan enn eleksion zeneral? Ki arive lerla? Ofet, ou bizin konpran. Me non, nou, kone, tou sa se fe. Non, me ou kone, tou sa se fe de bonn fwa. Nou rant dan tou negosiasion e dan tou relasion de bonn fwa. E le Parti Travayis finn rant dan set antant ki li finn kree la. Set antant parlmanter e extra-parlmanter, alabaz, sete le lider di Parti Travayis. Ki, si fer sa san mem inform nou, hein, sete so bebe sa. E azordi, li finn rant ladan de bonn fwa. E azordi, de linforme le 27 zanvie, vwala, nou pa anvi twa kom Premie Minis, se toutafe zot drwa de le fer. Mo pa pe challenge sa, hein? Dakor. Me Shakeel Mohamed, Ajay Gunness, les nou rafresi nou servo enn tipe, nou mark enn poz pib e nou repran tou zis apre. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. E, ki pe dir? To pe paret dan traka? Ayo wi, mo pe gagn traka, kouma mo pou al fer mo letid dan Kanada sa lane la? Relax! Al get IDP pou to bann aplikasion pou lantre septam 2021, sa 27 ek 28 fevriye la. Pa perdi letan. Randevou sa wikenn 27 ek 28 fevriye la pou fer to aplikasion gratis. Telefonn IDP lor 210 19 71 pou bann orer. Sun, sand, sea, tu veux en profiter ? Venez rencontrer l'équipe Crystal's Beach Maritime et Défi d'Île ce vendredi, samedi et dimanche à Bagatelle. Réservez sur place et remportez tous plein de cadeaux. Nou trouv zot Bagatelle sa vandredi, samdi ek dimans. Le dernier numéro de votre magazine, Le Défi Moteur, est en kiosque à 50 roupies seulement. Au sommaire de votre magazine préféré, des essais, l'actualité auto et moto, des reportages, vos rubriques, portraits, vintage et tuning, et sans oublier votre guide d'achat. Bonne lecture. Vivez une expérience unique au Predator Kingdom au Kazla Nature Parks. La marche avec le roi de la jungle à seulement 1000 roupies par personne. Pour vos réservations, faites le 401 65 00. 401 65 00. Pa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défi Deal, c'est génial ! Défi Deal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défi Deal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défi Deal. Ça y est, que des aventures avec Défi Deal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le sport. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche L'Hebdo, le must du dimanche. Cœur de l'info. La suite. De retour dans l'émission Au cœur de l'info, nou pe koz lor divizion au sein de l'opposition e au fur et à mesure ki nou pe bouze dan sa deba la, nou pe trouve efektivman ena enn divizion ki ase serye otour de la kestion de kisannla pou et prezante kom Premie Minis dan prosenn eleksion. Ajay Gunness, kategorik, pa kapav prezant Navin Ramgoolam kom Premie Minis, parski li dir lapopilasion pa le sa, e li mem dir ki ena dimoun dan Parti Travayis mem pa oule sa. Shakeel Mohamed, se pa lapriorite. Shakeel Mohamed pe dir se pa lapriorite. Li donn so lopinion personel, li panse, li, personelman, ki inn ariv ler pou ki enn zenn vinn Premie Minis. Ou pa le mansionn non a se stad. Ou ena sa anbision la, ou? Mwa, non. Ofet, mo pa interese, valer dizour, mo dir ou fransman, mo rev, ofet, e mo espere Ajay petet kapav koz ek kamarad Paul pou ki nou kapav exos sa rev la. Exos to rev. Se ki nou kapav kontribie, nou tou ansam. Mo rev. Mo rev, se ki nou tou kapav kontribie ansam a ekrir enn program pou Lil Moris pou le prosin 50 an. Pa enn program ki fer avek bann zoli grafik pou kouyonn dimoun 2 mwa avan eleksion, hein. Kiksoz de vreman, enn nouvo liv distwar ki nou kapav ouver pou 50 an. E enn fwa ki mo'nn fer sa e ki nou kapav tir sa gouvernman la o pouvwar, mo pa interese osi vinn minis ek depite osi, mwa. Mo pare pou sakrifie mwa pou lakoz de Lil Moris. Pozision pa interes mwa. Seki interes mwa la, ou kone se kwa? Me atann, atann, Shakeel Mohamed, pourtan la, seki nou pe aprann, koze ki pe dir la, dan le milieu politik, seki ou anmerde, parski au sein de l'Entente, kan ti pe diskit bann pos konstitisionel, pe diskit front bench. Me zame pa finn diskit okenn front bench. Ou pa ti pou lor front bench, se Reza Uteem ki lor front bench. Mo redir ou enn zafer, mo redir ou enn zafer. Mo finn dir li kler e net azordi. A okenn moman pa finn ena okenn diskision lor bann pos konstitisionel. Pa finn ena okenn diskision. Lasel soz ki nou finn aprann, se ki bannla ofisielman finn al get Ramgoolam lor lasoz di pos de Premie Minis. A okenn moman pa finn diskite kisannla pou Premie Minis, pou vis-Premie Minis, pou isi, pou laba. Akoz pou mwa, mo kapav dir ou fransman, mo finn fer mo katriem manda deza. Dakor? E pou mwa, mo priorite azordi, se ot. Se travay pou lepei, me avoir de pos, se pa sa. E ou gagn it from the horse's mouth la, hein? Non. Aret ekout dimoun seki dir ou, Nawaz, ekout seki mwa mo pe dir ou, lor mo lavi. Non, me ou ena aspirasion pou et lor front bench. Non, mo pena aspirasion. Mo nepli ena okenn aspirasion pou et nimero 3, nimero 2 di gouvernman. Non, sof exsepsion. And that's not a joke. Si mo kapav et Premie Minis, mo pou fer lexsepsion. Me sinon, mo pa ena okenn aspirasion. Ah, ok. Dakor? Ou rete la, mo azout enn lot soz dan lesikie la. Donk, enn lot. Ou ena sa anbision. Telman nou ena dimoun. Me onetman, mo priorite, se pa lapozision. Shakeel Mohamed, mo pran Shakeel Mohamed o bon la, hein. De zafer mo konpran. Wi. Dabor, li pre, e sa mo apresie, li pre a fer sakrifis. Tout à fait. Mwa, mo ti pou atann mem zafer de lapar de Navin Ramgoolam. Parski zordi, e nou ti dir li, kan pou ena lantant, petet pou bizin ena bann sakrifis. Bann kamarad pou bizin konpran ki pou bizin fer sakrifis dan lintere pei pou nou gagn meyer lekip. E la, mo panse, seki Shakeel Mohamed inn dir, le premie pwin, sakrifis ki li dispoze fer dimin, fer seki bizin fer pou lepei, mem si pa bizin minis, mem si pa bizin depite, li sakrifie, me mo ti pou kontan ki Navin Ramgoolam osi ekoute e si kapav swiv sa. Mintnan, lerla li'nn dir, sof si Premie Minis. Be la, mo donn li enn bon lexanp, mo sir li finn swiv. E mo not sa, mo'nn vini, mo fek trouv sa aplik tipikman inpe kouma dan ka Shakeel Mohamed, mo pe trouv dan Guyana. Seki inn arive, Bharatiya People Progressive Party, ki dirize par Bharrat Jagdeo, ki lider, ki ti deza fer prezidan de fwa, prezidan exekitif laba kom Premie Minis, inn deza fer, li pa gagn drwa repoze. Li'nn propoz enn nome Irfaan Ali dan so komite santral kont enn nome Anil Nandlal, e Ali gagn 24 vot pou al kandida pou prezidan, kont Anil Nandlal 12. E mo sipoze si dan Parti Travayis kapav fer sa. E ki arive, Ali inn gagn dan eleksion ki ti ena lie an oktob de lane dernier. Pou reprann, alor, me la, petet, dan lexekitif mardi, me ti a bon lider Parti Travayis vinn propoz Shakeel Mohamed kom kandida o pos de Premie Minis, e si bizin enn vot dan zot lexekitif, ti pou interesan kom senario politik, mo pe dir. Soyons sérieux. Mo finn koz ar twa. Me swa to pa ti serye. Non, mwa, mo realis, mo realis sur Lil Moris. Sa ve dir to pa ti serye lor sa. Non, mo kone zame mo pou kapav vinn Premie Minis. Ah, ben, ok. Mo realis. Me ayant dit cela, atann, ayant dit cela. Mo bizin demann Ajay Ganesh. La, manier ou pe koze, le MMM pe koze, kouma dir, se Ramgoolam tousel, se li ki pe blok partou, parski li pa le sakrifie so lanbision pou revinn Premie Minis. Donk, lor la nou kler lor la. Donk, atann, mo pa dakor sa, hein. Non, non, me Ajay Ganesh dakor lor la. Mo pa panse ki li finn et prezan dan le diskision. Me du kote du Parti Travayis, se sa lakestion Ajay Ganesh, zot pe dir, be ki Paul Bérenger pou vinn dikte, be, pou vinn dikte le soz, pou vinn dir, be kisannla ki bizin et Premie Minis, et cetera. Non, atann. Kan li sazi Premie Minis, nou dir wi, nou ena nou mo a dir. Atann, kan li sazi de lider du Parti Travayis, sa pa nou zafer, sa. Kisannla pou vinn lider Parti Travayis, sa, nou pena nou mo, Parti Travayis, so bann linstans, so lexekitif, so biro politik, sa, se zot ki deside kisannla lider Parti Travayis. E si MMM... Me kan li sazi du pos Premie Minis, me la, mo sipoze sak partner dan lantant la, parski la nou pe koz kisannla pou diriz sa lalians la, ek sa pou... E si MMM fer enn propozision? Aster nou bizin zwe kart sir tab. Wi. Donk, pou prezant Nando Bodha kom Premie Minis? Non, nou pankor diskit li. Come on. Nou pankor diskit li. Ajay. Come on. Nou pankor diskit li. To pe dir ofisielman ou inofisielman? Oh, e ofisiel e inofisiel. Nando Bodha inn gagn de zour lor sa plato la, li... Exactement. Li dir ki li pre pou relev le defi. Non, li dir ki... Demann Ajay, ki to panse lor aspirasion la? Ajay, nou konpran politik. Non, ekout. Pa insilte nou lintelizans. Non. Silvouple. Mwa, mo redir mwa, si dimin Parti Travayis mardi al diskite, li vini, li dir, get sa, nou pe vinn propoze, nou pe vinn propoz a bann lezot lider, ala enn kandida du Parti Travayis ki nou panse kapav... Dapre Ajay Ganesh, nou pou travay lor to azanda. Ki kapav, ki, ah, ben, voilà. Come on. E MMM kapav propoz enn kandida, li? Le MMM panse, atraver Ajay, non, non, mo pe dir sa avek tou le respe, hein. Mo pe dir li, me kan li sazi kandida Premie Minis, non, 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 non. Savedir ke zot inpoz kan le Parti Travayis bizin diskit sela dan nou linstans, e pe met set, kouma dir, enn ultimatum, nou bizin diskit sa dan sa bann ultimatum la. Non, mo pa pe met non, la, fode pa to pe get it wrong. Mwa, mo pe dir, mo espere se pa le ka. Si zot anvi, zot gete, Parti Travayis, li an drwa vini. Dimin, mo pa kone ninport kan zot diskite. Me mo pa kone, mwa, neseserman ena linanimite lor Navin Ramgoolam. Wi, me si MMM propoz, wi, si MMM propoz enn kandida e Parti Travayis pa dakor, li gagn drwa. A se moman, pa pou ena lantant. Pa pou ena lantant. Evidaman, li gagn drwa. Wi, parski demin, Navin Ramgoolam kapav dir, mo pa dakor ek Bodha kom Premie Minis. Wi. Si li dan lantant la. Wi, si li dan lantant. Si li dan lantant la. Me, Ajay Ganesh, la nou koz rapor de fors lor terin, wi, hein? Ou le ou pa le, le Parti Travayis, se enn parti nasional. Li ena so 25 a 30% elektora. Nou dakor lor la. li enn lokomotiv. Me dan zot regroupman MMM, PMSD, Reform Party e evantielman le parti de Nando Bodha, kot lokomotiv ete la? Ou kone, ou pe get parti, mo pe redir ou li, nou, nou swete ki Parti Travayis form parti de lantant. Nou pa pe exklir Parti Travayis. Ziska ler, zame nou pe dir nou pe exklir Parti Travayis. As it stands, la, li pa la. Me demin, pena nanye ki dir ou ki Parti Travayis, Parti Travayis, li la. Savedir nou dir, avek Ramgoolam? Ajay, ou kone ki fer, avek Ramgoolam kom Premie Minis, ou kone ki fer seki ou pe dir pena sans, avek tou le respe, hein. Se parski, alon dir ke par enn moman la, le size de ki va et Premie Minis ou non, pena konsansis lor la. Dakor? Sete sa avan la konferans de pres de Paul Bérenger. Sete sa kot nou'nn arive. Pena konsansis kisannla pou et le Premie Minis, parski Navin Ramgoolam, kouma nou finn tande atraver Ajay Gunness, pa finn dakor ki li bizin pa et le Premie Minis. Ok. Ena lezot zafer ki bizin fer. Par exanp, ena bann lakor ki finn signe avek bann organizasion sitwayenn. E sa bann lakor la, se non selman le MMM avek le Reform Party avek le PMSD, me se osi le lider di Parti Travayis ki finn signe. Alor, eski ou trouv li korek ki enn zafer ki mo'nn redir, napa daktialite, ena bann travay, bann komite ki ti dir nou pou met debout e ki nou, o Parti Travayis, nou stick to sa promes la, nou pou fer li. E deside pou fer sa bann rankont la avek ki nou, nou finn signe, me finn deside pou exklir di Parti Travayis de lekwasion de rankont lor ki kalite nou anvi enn pei ete, san le Parti Travayis, sinpleman parski pena konsansis ziska ler lor prime ministership evantiel. E eski ou trouv sa ena enn lozik? Non, e parski nou dir osi, si nou swiv konferans de pres bien, nou dir ki valer dizour ena enn lantant MMM, PMSD, Reform Party, e ki finn dir sa trwa parti la, si Parti Travayis demin, laport ouver pou li join, si li join, avek sa kondision ki mo'nn dir, me si li pa join, lantant ek sa trwa parti la pe al dan eleksion minisipal ansam. Eski sa lantant la kapav al dan eleksion zeneral ansam, avek larealite di terin? Me mwa, mo panse, pran zordi al eleksion zeneral, pou ena boukou kiksoz pou pase. Anou donn letan o tan. Ah, sa enn fwa la kapav donn letan o tan. Non, non, sa Ajay, sa zafer, pou ena boukou kiksoz ki pou pase la, ki zot pe bel bann disansion dan Parti Travayis ou kwa? Nou pa kone, politik, li dinamik, li pa statik sa. Parski li paret zot pe lastik ar vinn boulel la. Non, nou pa pe lastik ar vinn boulel. La, kouma dir, li pa korek vizavi Arvin Boolell. Mem ou dir ki nou pe lastik ar vinn boulel. Arvin Boolell, enn lider lopozision ki pe fer so travay, li tre respektab, li respektie, li pa korek ou dir nou pe lastik. E pou revinn a sa kestion. Nou ena bon relasion ek Arvin Boolell. Sa, se meyer koumsa. Exelan relasion. Exelan relasion, bon relasion ek Arvin Boolell. E mo osi, Arvin Boolell ena exelan relasion ar tou dimoun. Li pou res lider lopozision, MMM pou siport li? Be nou dir la, li pou res lider lopozision. Nou dir. E eski Shakeel Mohamed pou res whip lopozision? Sa mo pa kapav dir ou. La, li, tande la, Shakeel Mohamed. An tou ka, se le lider, li pa dir ou li dispoze fer sakrifis. Se le lider de lopozision ki nom le whip. Wi, vwala. Se pa le parlimanter ki desid sa. Donk, an ka de sanzman, se le lider de lopozision ki swazi le whip. E an ka de sanzman de konfigirasion, si ena enn sanzman, mo kapav dir ou enn zafer, pou mwa, mo finn koz avek le lider. Mo finn koz avek le lider di Parti Travayis, osito finn ena set rankont ant le MMM, PMSD e avek le Reform Party. Mo finn koz avek le lider di Parti Travayis e mo finn dir li ki mo anvi prezant mo demision antan ke whip. E mo finn koz avek Arvin, mo finn dir li lamem soz, mo anvi prezant mo demision antan ke whip, parski mo panse ke si ena enn antant, klerman, parski pou mwa, le Parti Travayis finn et exkli. Marzinalize, ou pe panse? Mo pa, alor mo dir li an angle, I don't buy the arguments of Ajay Gunness, parski mo pa konpran la lozik de avoir exkli le Parti Travayis san mem avoir informe le Parti Travayis ki ena enn konferans de pres. La fason de fer, ankor enn fwa, pou mwa, mo vreman trouv sa navran e atristan. Me selman, mo finn propoze ki mo demisione, le lider di Parti Travayis finn dir atann, me mwa, an tou ka, mo dir ou fransman, mo pena okenn problem pou demisione de sa pos la, mo pe atann lezinstriksion di lider de lopozision, e vwala. Me mwa, mo kone ke deza, le lider di MMM ena kikenn an tet pou et whip de lopozision. Mo osi bien informe ke lezot personn. Ah wi, mo pa neseserman pou anbaras la personn konserne, me se deza ete enn plan. E le gro problem, ou kone se kwa? Se ke finalman, mwa, mo finn et un des premiers à prendre position pou dir ki mo atriste, kouma mo dir, mo soke par la fason de fer, ki ti ena lezot fason de fer les choses. Parski mo prefer ki nou gard enn lantant e ki nou trouv les solutions, olie ki nou exklir enn personn, apre nou dir li laport ouver. Ofet, kan ou dir enn dimoun, "Nothing personal, man", kouma Paul Bérenger finn dir. Ofet, ou finn fer kiksoz de tre personel, me an sinpleman le dizan "Nothing personal, man", sa ve pa dir ke se pa personel. Wi, me an ot mo, Shakeel Mohamed, ou pe rod dir ki sa 14 depite MMM, PMSD ansam, kapav bouz le Parti Travayis dan lopozision. Setadir separeman, zot gagn 14, si zot ena Boda ansam, sa pou fer 15. Tout à fait. Donk, se enn nouvel. Li posib ki, se enn konfigirasion siantifik, ekwasion siantifik sinp. Matematik. Li sinp. Wi, me kan ou dir ena enn plan, ou deza kone ki sa ena sa, pou mwa, mo kapav dir ou enn zafer, mo'nn ekout le mo de Xavier Duval e de Bérenger e de Ajay Gunness taler la, de fason tre atantif. Li finn dir, pou le moman, pa pe sanz lider lopozision. Li pa finn dir pa pe sanze. Pou le moman. An dot mo, nou pe gard enn laport ouver pou nou sanz sa osi. Se pa koumsa, se pa sa labonnfwa. E mwa, mo dir ou fransman, mo dir ou fransman, mo anvi ki mo kapav demisione du poste de whip de l'opposition. Mo anvi demisione. Me le leader de l'opposition pe dir mwa pa demisione. Si se te nek mwa, mo ti pou fini fer li. Kifer? Pa parski mo pa anvi travay avek le MMM ou le PMSD, se parski mo bizin liber laplas pou seki son an mazorite de deside ki dwa et whip. Se tou. Se parski mo konpran le jeu demokratik e mo pa atase a sa bann pos la. Dakor, c'est la fin de cette première partie de cette émission. Nous pourrons reprendre les discussions entre Shakeel Mohamed et Ajay Gunness après la synthèse de l'info. Écoutez Radio Plus, nous tenons à vous informer. Restez connectés. Enn deal so pak Daily Combo 19 roupi la. Tchou! Mo'nn get fim sa. Mo'nn res gete, gete, gete. Mo'nn fer call. Mo'nn res koze, koze, koze. Mo'nn avoy SMS. Mesaz lor mesaz. Ki? 19 roupi to gagn internet, SMS ek call ver Emtel? Lor la tou unlimited? Normal! Nek fer enn e-PIN exak 19 roupi kot ninport ki revander. Ek pa fini, ena weekly ek monthly ilimite tou. Ki pli top ki sa? Tayi! Zis pou pa krwar! Krwar mwa, zis kot Emtel ki gagn sa. Emtel, feel free. Radio Plus, 24/7, 24/7, à votre service. À votre service. Sa pou kapav. 18 heures passées de 3 minutes. Be the first to know. On retrouve Elodie Domaine pour la synthèse de l'info. L'info. Elodie, bonsoir. Bonswar Nawaz, bonswar tou dimoun. Archana Chairman finn arete par l'ICAC apre transfer enn som 3,8 milion roupi avek konpagni Bo Digital lor so kont. Enn sarz provizwar blansiman kas ki pe pez lor sa farmasienn la. Li finn azir kouma konsiltant pou konpagni Bo Digital konsernan plizier kontra sou emergency procurement pou aste bann lekipman medikal pandan konfinnman. Archana Chairman finn pas Lakour Rose-Hill zordi, li finn pey enn kosion 100 000 roupi ek sign enn rekonesans de det de 800 000 roupi pou retrouv laliberte kondisionel. L'ICAC pe konsidere ki som ki li finn gagne, li exazere. Shezad Jadoo. 3,8 milion roupi inn transfer lor kont labank Archana Chairman an mars e avril 2020, setadir dan konfinnman. Sa farmasienn la inn explik bann anketer ki li travay kouma konsiltant avek konpagni Bo Digital ki ti pe fourni bann ekipman medikal pou lit kont Covid-19. L'ICAC inn fer enn money trail, inn resi ariv ziska Archana Chairman. Ti transfer sa larzan la plizier fwa. So bann explikasion pa finn konvink bann anketer l'ICAC. Zot pe trouve ki sa som ki li'nn gagne la bien exazere pou so onorer. L'ICAC pe kontigne avek so money trail pou retras itinerer 318 milion roupi ki Bo Digital inn gagne pou so sink kontra. L'ICAC pe pans pou al get tou bann dimoun ki'nn gagn larzan depi sa bann tranzaksion la. Enn polisier finn arete pou non-asistans a personn an danze dan lanket lor mert Akash Latoo dan Saint-Julien, ki li ti afekte dan stasion Camp de Masque. Sa konstab la pa finn pran bann aksion neseser apre ki li finn gagn enn lapel konsernan enn dispit ant viktim la, Akash Latoo, ek sispe la, Soubiraj Sobnet. Le 10 fevriye dernie, bann anketer CCID finn analiz bann zimaz CCTV kot ena anrezistreman vokal dan sa stasion la. Bann polisie pa finn al sir plas apre sa apel de detres la. Polisie la finn pas Lakour Flacq zordi apremidi. Li finn bizin pey enn kosion 10 000 roupi ek sign enn rekonesans det 20 000 roupi. Soubiraj Sobnet, mo rapel ou, ti touy Akash Latoo ek ti anter li dan so lakour. Dan Marai finn nome Ombudsperson for Financial Services, enn nominasion ki finn avalize par Prezidan Larepiblik an konsiltasion avek Premie Minis. Ansien gouverner Labank de Moris pou okip sa pos la pou prosin 4 an. Apartir le 1er mars prosin, bann vwayazer ki sorti Langleter pou kapav vinn Moris, enn desizion ki gouvernman finn pran apre ki sitiasion finn ameliore o nivo COVID-19, me zot pou bizin pas par karantenn. Paralelman, period karantenn dan Moris finn prolonze ziska le 31 me 2021. Li ti bizin pran fin le 31 mars prosin. Bann explikasion Arvind Bundhun, direkter MTPA, o mikro Shivani Venkatachelum Chinaman. Gouvernman inn desid pou prolonz laperiod de karantenn ziska 31 me. Premierman, parski tou nou bann marse emeter, donk prinsipalman an Erop, pe fer fas bann difikilte. Nou pa pou ena enn gran demann. E osi, lakanpagn vaksinal inn koumanse, donk depi le 26 zanvie. E donk, se kler ke nou bizin atenn herd immunity afin ki nou kapav reouver nou bann frontier serennman e an tout sekirite. Apartir 1er mars, tou bann dimoun de la Grande-Bretagne kapav vinn Moris san fer 14 zour a lexteryer de la Grande-Bretagne. Donk, zot kapav vinn direkteman. Premierman, si ou get lasitiasion an Angleter, lasitiasion inn bien ameliore. Mauritius Turf Club finn anrezistre bann pert 15,8 milion roupi pou sezon ipik 2020. So bilan finansie finn pibliye yer. Enn sitiasion finansier ki zize satisfezant par prezidan MTC. Selon Kamal Taposia, bann rezilta finansie ti pou meyer si MTC pa ti ena pou pey bann faktir 15,6 milion roupi e ki sa bann pert la, li di a enn mank a gagne o nivo bann sponsor, enn rediksion dan bann reveni dan bann lokasion bann box ek enn bes 70 milion roupi dan bann reveni ki gagne avek bann pari. Ek deor, dan Birmani, bann manifestasion finn repran zordi. Bann manifestan finn manifeste toulezour depi ki finn ena le koudeta. Vwala, se lafin sa sintez la. Mersi ou finn swiv li. Linformasion pe revini a 19 er pou laswit. Ou pou ena le plezir donk pou retrouv Nawaz Moubek ek Jagdish Dupple pour la suite de l'émission Au cœur de l'info. Radio Plus. Radio Plus. La radio arc-en-ciel. À votre service. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. E, ki pe dir? To pe paret dan traka? Ayo wi, mo pe gagn traka, kouma mo pou al fer mo letid dan Kanada sa lane la? Relax! Al get IDP pou to bann aplikasion pou rantre septam 2021, sa 27 ek 28 fevriye la. Pa perdi letan. Randevou sa wikenn 27 ek 28 fevriye la pou fer to aplikasion gratis. Telefonn IDP lor 210 19 71 pou bann orer. Sun, sand, sea, tu veux en profiter ? Venez rencontrer l'équipe Crystal's Beach Maritime et Défi d'Île ce vendredi, samedi et dimanche à Bagatelle. Réservez sur place et remportez tous plein de cadeaux. Nou trouv zot Bagatelle sa vandredi, samdi ek dimans. Le dernier numéro de votre magazine, Le Défi Moteur, est en kiosque à 50 roupies seulement. Au sommaire de votre magazine préféré, des essais, l'actualité auto et moto, des reportages, vos rubriques, portraits, vintage et tuning, et sans oublier votre guide d'achat. Bonne lecture. Vivez une expérience unique au Predator Kingdom au Kazla Nature Parks. La marche avec le roi de la jungle à seulement 1000 roupies par personne. Pour vos réservations, faites le 401 65 00. 401 65 00. La suite. Deuxième partie de l'émission Au cœur de l'info, nou pe abord la division au sein de l'opposition. Nou ena de protagonis isi lor plato, Shakeel Mohamed du Parti Travailliste et Ajay Gunness du MMM. E par moman, bann esanz pa finn toultan tre amikal, parski kouma zot pe konstate, ena enn problem. Donk, le problem du point de vue du MMM, se Navin Ramgoolam, parski zot pa le prezant Navin Ramgoolam kom Premie Minis, e Shakeel Mohamed, li pe dir lafason ki pe fer vizavi de Ramgoolam, li pa korek e ki bann diskision ti bizin kontigne. Mintnan, nou pou elarzi le deba, nou pou get enn kout ki bann mouvman sitwayin panse lor seki pe pase aktielman au sein de l'opposition. Nou ekout dabor Géraldine Hennequin, ki lider d'enn mouvman ki apel Idéal Démocrate. Géraldine Hennequin-Julia, ou lider du mouvman Idéal Démocrate, bonsoir. Bonsoir Nawaz, bonsoir aux auditeurs de Radio Plus. Ki regar ou porte lor sa divizion ki ena an se moman au sein de l'entente de l'opposition? Alor, premie zafer ki mo kapav dir, kan nou, Idéal Démocrate, nou swazir pa mars deryer sa lopozision la, pa zwenn nou finalman a zot pou la marche du 13, parski, enn, nou pa ti anvi, nou pa trouv li normal ki bann parti politik kidnap enn mars sitwayenn, kidnap enn revandikasion sitwayenn. E dezieman, parski nou kone ki, anfet, pou nou, se bann dimoun ki, pandan plizier lane, inn port sa sema ki nou pe rezete la, sa sistem ki nou pe rezete la. Kan mo tann dan konferans de pres ke Misie Bérenger pe dir, "En politique, tout est possible." Be mo demann kanmem bann Morisien reflesi lor ki, anfet, zot pe dir nou, ki zot pe anons nou kan zot pe dir tout est possible. Eski li pe rod dir dan bann permitasion, dan bann lalians, tou posib, tou dezirab? Mo pa krwar. Petet tou posib, me tou pa dezirab pou bann Morisien. E mo trouv ke finalman, se enn mank de respe vizavi de Morisien, enn mank de respe par rapor a bann problem ki nou pe bizin fer fas zordi, ki lapopilasion pe fer fas zordi, konsernan zot pouvwar dasa, konsernan, par exanp, laksesibilite vaksin. Zordi, ayer pe koz vaksin kouma enn bien iniversel, me eski nou pe poz Morisien lakestion, oubien nou nek pe inpoz enn ritm a nou? Eski nou konsian, an term ekonomik, ki pe arive, lakestion de la liste noire deviz etranzer, roupi ki konpletman afese? Me mo krwar se bann kestion santral. Eski vreman Morisien zordi so preokipasion, kone si pa X, Y ou Z ki pe al bizin diriz enn lalians de lopozision, et cetera, et cetera. Be kifer zot bizin vinn dir nou sa? Fer li, de tout fason, zot pou inpoz li dimoun. Fini desid ant zot, apre zot vinn dir li. Kifer sa zestikilasion la bizin enn zestikilasion piblik? Eski se pou montre ki kiksoz pe pase, ena touzour enn ebilision, comme on dit, au sein de ces partis? C'est un non-event, hein, franchement. C'est un non-event. Zordi, dimoun anvi kone kouma pou fer, quel est le projet commun, ki, pou mwa, au sein de Idéal Démocrate, kan nou koze, nou pe dir zordi, nou, nouvo zenerasion, nou pe anvi dir, be, quel est le nouveau palier ki nou demokrasi pe bizin atenn? Demokrasi, li pa enn zafer, li enn aki frazil. Li'nn fonksione tou sa tan la, me zordi, nou anvi kone, be, kouma, piski li pa fize, li bizin evolie, li bizin rezener li, be ki nouvo palie nou pe bizin atenn? E se sa le proze komin ki nou pe bizin gete zordi kom enn nasion. Pa eski misie X ou misie Y, et cetera. Kouma dir, sa dimoun la, nou pe dir pou inkarn le sanzman. Le changement est incarné par des idées. Le changement n'est pas incarné par misie X, misie Y, misie Z, parski nou trouve a ki pwin sa met nou dan trou. Nou trouve ki se bann oportinis finalman. Se pena deryer, nou pe vinn propoz enn proze komin pou lasosiete, nou pe anvi dabor distribie pos. Be, se sema la, se le sema ki nou denonse, ki nou pa anvi ena, ki nou pa anvi, parski mo krwar ki pou et aligne avek seki Morisien pe anvi zordi, pou ne pa et dekonekte de seki lapopilasion pe rode, be, se pa, kouma dir, al swazir dimoun, kwa. Se zordi nou anvi kone ki proze ena, ki ideolozi ena, ki valer pe met an avan, ki proze pe vinn propoz Morisien, se sa ki nou bizin. E sa, se enpe bann ti senet ki zot ti kapav gard pou zot, kan zot inn fini swazir, zot vini. Me zot pran li parski pou zot, se met presion enn lor lot kan zot pe fer li piblikman. Tousala nou kone, nou pa dip, nou pa zot bann depo fix kouma zot inn krwar pandan tou lane ki ena. Be, lapolitik bouz, lapolitik sanz, lelign sanz. zot bizin kapav konpran sa osi, ki sa manier zot fonksione la, ki sa metodolozi la, be, linn depase, kwa. Mo trouv vreman, koumadir, se bann, koumadir, enn klas politik predatris ki la. Nou pe rod gagn enn bout, nou pe rod kone kisannla pou vinn pran sa par la. Le projet de société a été présenté. D'ailleurs, Nando Bodha, lor nou radio, finn elabor longman lor la merkredi. Me, wi, mo dakor avek ou. Me bizin kikenn, ena kelke zour de sela, li ti dan gouvernman, li pa ti ena proze de sosiete, se fasil vinn met bann bullet points, dir proze de sosiete. Me enn proze de sosiete, li pa ne, koumadir, an 20 zour, an 15 zour. Se kiksoz ki nou asize e ki nou pa vini nou inpoz dimoun. Zordi nou pe koz lakokonstriksion, nou pe koz, nou bizin ouver a bann sitwayin. Ozordi se lademokrasi partisipativ ki pou fer lesoz avanse. Se pa nou al panse de manier tre vertikal, nou vinn inpoz dimoun. Donk, se an sa osi ki nou pe dir ki lademokrasi, li pa fize. Lademokrasi, li bizin evolie, nou bizin kapav propoz enn politik de notre temps. Personn, mo krwar, pa interese vini gobe tou seki de nou, nou bizin kapav diskite, nou bizin kapav ekout le sitwayin, kone ki sitwayin la, zordi, pe dimande. Se sa ki le propo zordi pou enn politik ki reponn a nou letan. Me le facteur déclencheur de sa kriz au sein de l'opposition la, se Navin Ramgoolam. Donk, enn bon parti de lopozision panse ki pa kapav prezant Navin Ramgoolam kom kandida o post de Premie Minis, e se sa ki pe provok bann divizion. Zot, ki zot panse lor sa kestion la? Eski le pei inn pre, inn mir pou enn vre sanzman o nivo de leadership du pei? Mo pa, koumadir, kapav dir ou pou enn dimoun, mwa, mo pe dir ou, se le sistem antie ki koumsa. Kan zot pe dir nou, ok, ben, tel dimoun pena kredibilite, tel dimoun pe bann dinozor, et cetera, et cetera. Se leur bagar a eux, finalman, parski se tou sistem, an fet, ki bizin regete, pa enn pe vo plis ki lot. Mo dezole dir li, e parfwa mem, defwa, on parl de dinozor, koumadir nou pe dir, be, ou kone sa dimoun la, e so laz, so veki dan politik, me parfwa nou trouv bann zenn pli dinozor ki sa bann ansien la, kwa. Se pa enn kestion daz, se enn kestion deta despri. Lakredibilite, li vinn lor ki ou fer, ki ou parkour, komie letan ou kosionn sa sistem la ou mem. Kan ou ti dan gouvernman, eski ki tou sa bann dimoun la inn dan ou gouvernman ou lopozision, enn fwa zot enn kote, enn fwa zot lot kote? Ki zot inn fer pou ki nou fer nou konstitision evolie, par exanp, pou ki nou gagn enn demokrasi ki touzour respire, ki touzour vivan? Li, koumadir, enn zafer organik, sa. Li vivan, li viv avek so letan, li viv avek dimoun, li viv avek lasosiete, kouma li pe evolie. Me tou sa tan la, kan zot trouve ke lademokrasi, li kadnase, ki ti ledwa zot inn leve pou fer li ouver, pou zordi nou kapav vinn koz demokrasi partisipativ, nou kapav vinn koz lakokonstriksion? Ki zot inn fer? Se telman fasil de venir kourir azordi avek, azit enn formil, avek enn de bullet points, dir nou pou fer, nou pou fer, nou pou fer. Be, zot inn gagn zot sans pou zot fer. Boukou sans zot inn gagne. Pa pe dir ou ki nou bizin scrap tou dimoun, tir tou dimoun, et cetera. Me lakestion de la lezitimite, li poz osi difet ki, be, nanye zot pa'nn fer bouze. Se pa parski zordi zot donn nou enn parol, oubien zot sign vilgerman enn ti bout papie inpe vilger la ki nou trouve inn signe avek lasosiete sivil, et cetera, ki sa pe garanti nou ki zordi, savedir seki zot inn dir zot pou fer li, alor ki toultan seki zot inn dir zot pou fer, zot pa'nn fer. Me finalman, ki alternativ nou ena a sa klas politik tradisionel la? Dabor, mo panse ki o sein mem bann parti tradisionel, si ti ena otan de demokrasi ki nou pe dir, otan danvi de reforme lesoz dan zot prop parti, me mwa, mo pa pou vinn dir ki bizin sakenn fer dan so parti, mo pena okenn sertitid e ankor lwin, e zot ena zot lexperyans, et cetera. Biensir, mo pena sa larogans la, krwar mwa, ce serait une arrogance vraiment mal placée, me zot ti bizin pou les renouvelman, par exanp, fer o sein de parti, be, remet an koz zot prop leadership. Zordi pe vinn lager ankor, kisamem lider ki pou sarye lalians, oubien pe sarye bal koulou, pe amene. Me fer renouvelman sa bann parti, montre nou dabor a sa lesel la ki zot kapab de sa, ki sont des gens avec une grandeur d'âme, e ki kapab de ces choses-là. Lalternans, fode pa nou touf tou zafer ki leve, nou dir sa pa pou kapav, sa pa pou posib, sa tro tipti, sa zot pa pou gagn nanye. Les choses émergent en enn tan kot nou ete la, ki enn tan kanmem sansibleman kot dimoun inn konpran ki, ben, les choses nepli kapav fonksionn de la mem manier, ki lapros politik nepli kapav parey, nepli kapav zordi nek dibout lor enn kes savon, kriye dan enn mikro, dir vot mwa, koumadir, ala li la, mo pou fer sa, mo pou fer sa, promet lalinn aux gens. Non, dimoun kanmem reflesi otreman aster. Tou zafer evolie. Me lalternativ, li pou ne de zisteman sa kondision kot pei ete zordi, parski nou ena kanmem, nou pe bizin reflesi lor la, premie letap, nou pe ariv dan minisipal, quelles sont nos villes de demain ? Petet sa interes le sitwayin, petet zot bizin poz zot, bann parti politik bizin poz zot sa kestion la, avan al rod kredibilite, zot pou zot, zot pou briye, kisannla pou briye, kisannla pou amenn sa konba la, kisannla sesi, sela. Be poz konba la dabor lor latab. Zordi, premie palie lademokrasi, li trouv dan bann lavil ek bann vilaz. Nou trouv lexperyans ki'nn arive dan vilaz, kot la osi, nou kontign trouve ki parfwa dimoun astab. Morisien osi, nou bizin poz li kestion lor ki leta despri, ki kalite elekter li ete, hein? Ki kalite vot nou pe done, kifer nou pe vote, sa drwa pou lekel dimoun inn lager la, li vo kiksoz sa, eski li marsandab? Nou bizin konn tousala, se pa zis enn kote, nou pa kapav zis kritik laklas politik, nou bizin osi fer nou prop konsta, nou prop introspeksion pou nou kone, be, ki nou pe fer ek nou vot, a ki nou pe al donn li, lor ki refleksion nou pe donn sa. Se pa zis, koumadir, ou kone, sektarism partizan, pou mwa, li toultan absird e li toultan danzere. Nou bizin fer kiksoz, toultan, koumadir, gran fami dir ou sa, ou fer kiksoz ek lespri. Ou bizin fer kiksoz ek lespri. Ou pa fer parski zis pou swiv mouvman. Ou pa fer zis parski, ala li la, lontan ti dir mwa sa bon, mo fami ti vot koumsa, et cetera. Me lezenn, azordi, nou pe zwenn toulezour bann zenes dan lavil, et cetera. Mo kapav dir ou ki zot panse, kan ou koumans koz sa, zot dir mwa, ayo, ou kone, ena enn de, lot, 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 sipa ki non la. Pa interes nou. Nou, nou anvi kone ki proze, kouma fer lavil bouze, kouma pou amenn kiksoz pou nou, comment nos villes ne seront plus des villes dortoirs. E ena bann kestion esansiel, sa relève de la proximité avec les gens, enn politik ki konekte avek so lepep. Me sa riptir la, li evidan ki li, zordi, ena enn fose enorm ant lapopilasion, so bann atant, kriz lakel nou pe fer fas, lopozision, mo krwar, ti bizin travay vreman lor la, lor seki nou pann o bout di ne dan enn kriz ekonomik la, à quelques jetés de nous, plito ki al swazir lider. Enfin, je sais pas, moi je trouve ça vraiment absurde, quoi. Je trouve ça, koumadir, bann zafer depase, lontan, enfin, lontan, si ti fonksionn koumsa, be, mo krwar zot bizin revey zot, e dir zot ki ena dot soz a fer, e mwa vreman, enfin, bann zenes ki o sein, sa nouvel klas o sein de sa bann parti tradisionel la, zot bizin osi enn tipe sekwe le kokotie pou dir, be, eski nou, si nou ranz nou deryer enn tel postir nonbrilis, oubien, seki inportan pou nou, la nouvel zenerasion, se okip dimoun. Lapolitik, se s'occuper de l'autre, se pa s'occuper de soi, hein. Géraldine Hennequin, merci beaucoup. Merci à vous, Nawaz. Donc voilà, c'était Géraldine Hennequin, Julia, de Idéal Démocrate. E la, Géraldine Hennequin, li pe align, mo trouve enn tipe lor mem pozision ki Shakeel Mohamed. Finalman, mo anvi gagn zot reaksion lor la, Shakeel Mohamed e Ajay Ganesh. Ena de kouran dan sa pei la. Ena enn kouran ki pe dir, bizin sanz sa sistem la an profonder, deba dide, apre ava al gete, evantielman, kisannla ki pou lead, se seki ou'nn dir toutaler la. Epi ena enn kouran ki dir ou realpolitik. Ajay Ganesh, mo panse li inpe dan sa lekol de panse la. Donk, ena mem manier ki sirkonskripsion ete, nimero 4 a nimero 14, la realpolitik, et cetera, et cetera. Donk, ena de kouran ki pe clash aktielman o sein di pei, kouma ou pe clash avek lezide de Ajay Ganesh lor sa plato la, mo panse. Avek lezide, hein, rien d'autre. Voilà. Zis lezide. Non, les mo dir ki mo finn vreman apresie seki Géraldine Hennequin Julia finn dir. Li tre lisid, li tre striktire dan so bann panse, li pou ter a ter. E ofet, mo santi mwa, ofet, kan mo ekout li, se ki nou pe koz le mem langaz. Kot li ena totalman rezon, se ke li vre ke mem mwa, par exanp, mo finn parti enn gouvernman. E kan mo ti dan enn gouvernman, ti ena sertenn soz ki mo ti pe rod fer. Par exanp, zot pou rapel, mo ti mem fer enn manier ki le direkter zeneral de la MBC, enn lexanp mo done, ki ti bizin amenn li parski ti pe fer dominer kont enn madam sindikalis, madam Amir. Me ena pa boukou ki mo finn kapav vreman achieve, mo bizin fran, an term de sanzman de striktir, an term de sistem de gouvernman. Fode ki vreman ou ena enn ekip a la tet di pei ki, avan mem ki'nn gagn eleksion, avan mem ki'nn swazir Premie Minis, et cetera, partaz de pos ki satisfer ke nou ego, anfet. Seki nou ti bizin fer, se swazir e konsilte avek, par exanp, Géraldine Hennequin. Konsilte avek bann dimoun kouma Ivor Tanyan. Mo pe koz taler la avek Misie Raj Pentia, ki ti ek le Parti Travayis. Mo pe koz ar li taler la. Nou ena boukou dimoun, konsilte ek Rama Sithanen, konsilte avek Paul Bérenger, konsilte avek Navin Ramgoolam, konsilte avek bann dimoun ki finn Premie Minis, ki ena enn veki politik, konsilte avek lasosiete sivil, le sindikalis, dimann zot. Eski ou anvi ki dan nou pei, par exanp, ke le Premie Minis di pei swa eli dan enn sirkonskripsion, ou eski ou anvi ki le Premie Minis, le dirizan exekitif di pei dwa et eli par le pei an antie? Nou pe koz bann fondamantal, enn problem de fon konstitisionel. Sa ki ti bizin nou priorite. E kot mo toutafe dakor ar li. Azordi, li le tris ke kan nou ena enn gouvernman otan deteste par lapopilasion, otan ki li met lafreyer dan lapopilasion, otan ki lapopilasion anvi sanz sa gouvernman la, telman le gouvernman, lapopilasion anvi ki nou donn li lasolision a so bann problem. E seki lapopilasion pe atann, se ki nou met zot an avan e non pa bann pos konstitisionel pou sertin dimoun an avan. Se sa latristes azordi. Li malere. Me la, Ajay Ganesh, mintnan, ou ena enn lot lekol de panse ki dir ou, se bann lide interesan, non, me selman, interesan. Ou bizin get larealite an fas osi. Mo toutafe dakor e mo tre apresie lintervansion de Géraldine. Li gagn rezon. Ki zordi, mo krwar, lepei pe dimann enn sanzman an profonder, enn sanzman di sistem an profonder. E li vre ki bizin ena, pou fer sa sanzman an profonder la, bizin ena boukou de konsiltasion. E mo rapel ou, mo nek ouver enn ti parantez, mo krwar dernie eleksion zeneral, zis MMM ki ti fer sa, ti ena enn policy council, ki ti fer bann rankont ek peser, ti fer rankont ek trwaziem az, ti fer rankont ek zenn. Mo pe pran kelke lexanp de bann rankont kot Sheila Bunwaree ti pe prezide, nou ti desann ver sa bann stakeholders la. Me mintnan, zordi, li bizin ouver ankor pli gran. Mo dakor avek tou sa la, mo toutafe dakor ki bizin enn sanzman an profonder dan nou pei. Me li osi inportan, who will drive the process? Kan ou'nn fini fer tou sa la, ou'nn gagn enn zoli parsel divan ou pou lamiz an aplikasion de tou seki ou gagne apre ou konsiltasion, apre ki ou'nn zwenn tou bann mouvman sitwayin, be bizin ena kikenn ki ou fer konfians. Be si dime ou gagn kikenn zis so lazanda, se vini pou pran vanzans. Be proses sa, tou seki ou'nn fer sa travay la, pou inplemant li, li pou al dan tirwar. Parski lazanda, li lot. Alor, se la osi kot nou dir, mwa, mo panse le de bizin anmemtan. The person who will drive the process e anmemtan prepar sa sanzman fondamantal. Zot fini idantifie lapersonn, zot? Li pa pou dir. Non. Non. Non, me ena enn kestion. Permet mwa, Nawaz. Ou body language pe trayir ou. Non. Ou fini idantifie dimoun la. Mo pe redir ou. Permet mwa, mo pe redir ou parski nou, nou swete ki travayis on board dan sa proses la. Permet mwa. Wi, me malgre sa, zot fini Nou pe swete ki Parti Travayis on board dan. Wi, eski sa li pa enn sibterfiz, bizin amenn sanzman, nou pou sanze, me selman nou remarke ki zot enn politik de j'y suis, j'y reste. Kot nou, non. Non, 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 pa ditou. Dan le MMM, boukou inn ale parski pa finn ena sa reform, pa finn ena sa sanzman ki ti propoze la. Kan nou koz sanzman an profonder di sistem, enn vre sanzman. Avek tou le respe, hein, parski nou koz boukou de Navin Ramgoolam, e petet sertin dimoun dan Parti Travayis ki santi zot blese. Me Paul Bérenger, avek tou le respe, hein, avek tou so kontribision, 50 an dan MMM. Depi 20 an, li pa kondwir so parti a okenn viktwar elektoral. Me li res alatet so parti. Trouv sa normal? Ou kone, Nawaz, les mo dir ou de zafer. Dabor, ou'nn dir ki 20 an, li pa'nn amenn so parti o pouvwar. Deza, lamem kan ou fer pouvwar, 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 tou dimoun kontan gagn pouvwar. Me fode pa ki, mo dir, li vinn enn obsesion osi. Mo pou rapel ou, zis mo rapel ou, par exanp, Ramgoolam. Li'nn fer set eleksion. Lakestion ete Bérenger. Non, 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 mo pe vinn lor Bérenger, non, parski lakoz inn dir pouvwar. Mo krwar Navin ena rezon, hein, li pa dan parlman, sa letan la, zot Les mo termine, parski inn dir Bérenger, sipa 20 bann ane, pa'nn amenn so parti o pouvwar. Koz Bérenger. Me rapel osi, non, me li bon rapel osi, ki Ramgoolam, set eleksion, li finn lead kom o pos de Premie Minis so parti, ou enn alians. Me zis trwa fwa ki linn gagne, linn reysi rant o pouvwar kom Premie Minis. Li bon sa, petet lapopilasion pa kone sa. 91, 95, 2000, 2005, 2010, 2014, 2019. Se Ramgoolam ki prezante o pos de Premie Minis, kom kandida pou le pos de Premie Minis. Zis trwa fwa ki linn reysi amenn so parti ou lalians dan ki li finn fer o pouvwar. Donk, zis sa mo'nn fer li an parantez. Donk, fode pa pouvwar. Donk, kot nou MMM, mo pou dir ou, sel parti ki ena enn demokrasi fonksionel. Kot PMSD pena? Mo pa konn PMSD, kot mwa ena. Non, ou dir sel parti ki ena enn demokrasi fonksionel. Savedir kot Reform Party pena? Mo kapav dir sel parti ki fer vot par biltin sekre pou elir so bann dirizan. Sel parti kot ena demokrasi fonksionel. Eski Parti Travayis fer biltin sekre? Eski to pa panse li insiltan anver le PMSD ek le mouvman Reform Party? Eski Parti Travayis fer so eleksion par biltin sekre? Wi. So lexekitif. Wi. Oh, pa si, nou kapav konn nomb vot ki Shakeel Mohamed ti gagne pou li rant dan lexekitif? Me, mwa, Ajay Ganesh, mo kapav donn nomb vot ki mo'nn gagne, Bérenger kapav donn so nomb vot, Reza Uteem kapav donn so nomb vot ki li'nn gagne par biltin sekre. Donn mwa nomb vot ki Shakeel Mohamed inn gagne pou rant dan lexekitif. Se enn eleksion transparan. Enn eleksion transparan, nou ena nou bann brans ki anrezistre atraver lepei. Sak sirkonskripsion ena so nomb brans ki anrezistre avek sekretarya. La fasilite avek lakel to finn kritik to bann nouvo partner, se inkrwayab. Nouvo partner, to pe rod met toula. Non, pa toula, me se enn verite. Donk, met toula, li pa pou pase. Le sel parti ki ena enn demokrasi, se sa. Mo redir, le MMM ena enn demokrasi vivan. Non, to'nn servi le mo sel. Ale, to pe dir le sel. Non, eski to'nn dir le mo sel? Nou dan lakour, to pe kros-examinn mwa, kouma dir la, non? Wi. Sorry. Bon, ok, ok. Nou pa dan lakour la. Non, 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 mwa, Ajay Ganesh, vedir, mwa, mo kestion, sete, nou pe koz Paul Bérenger, me osi Navin Ramgoolam. Wi. E ou pa panse inn ariv ler, avek tou le respe, avek tou zot kontribision? Mwa, mo konn valer Bérenger, mo redir ou. Zot les laplas. Mo redir ou, mo konn valer Bérenger, zour li pou santi ki bizin kit laplas, pa pou bizin, koumdir koze, sipliy li sa. Me mwa, mo panse ki Bérenger, zordi, plis ki zame, lepei bizin li. Li pena, le boug la, get sa, Paul Bérenger. Pei pa bizin Ramgoolam? Mwa, mo panse ki pei bizin Ramgoolam, me pa o pos de Premie Minis. Me ki pos? Li pa fer minis, nou kapav reflesi tou zafer sa, hein. Wi, me Ajay Ganesh. Mo panse, mwa, Ramgoolam, so kontribision, li most welcome, me pa o pos de Premie Minis. Parey kouma Bérenger zordi, mo panse li ti pou fer enn bon Premie Minis, me malerezman Bérenger inn sibir seki linn sibir, plizier fwa kan linn poz li kom kandida o Premie Minis, e mintnan limem linn dir, wi, mo'nn dir ou, Bérenger, li kone li. Kan li dir ou, mintnan, bliye mwa kom kandida o pos de Premie Minis. Kone, mwa, mo'nn dir ki mo pa pou mel mwa dan ki dwa et lider de not parti politik, se zot problem intern. Eski le Parti Travayis a linanimite deryer Ramgoolam zordi? Valer dir wi. Pena risk, pena risk disansion. Pena okenn disansion. Enn risk dinplozion. Mwa, mo kapav dir ou enn zafer. Mo kapav dir ou enn zafer, mo kategorik lor la, me par kont, kot mo ena linpresion ke li neseser ki bann Morisien e Morisienn realiz sela, ena enn volonte profon de lapar di leadership, mem avan, e indepandaman de lantant, hein, mem avan le 27 zanvie, set reynion fatidik la, si mo kapav apel li koumsa, ki Navin Ramgoolam ti deza fini anonse, si mo pa tronpe, dan so mesaz de fin dane, ke pou li, li pe re-engineer tou le parti e razeunir tou le parti. Li pa finn dir a lexsepsion de mwa. Ofet, se deza enn prosesis an mars. Non, me li pa'nn dir ki, pandan 2 an, 3 an, mo pe ale, li pa'nn dir sa koumsa. Mo kapav dir ou enn zafer, ke le Parti Travayis enn dan enn prosesis ki finn fini koumanse de razeunir le parti e le leadership du parti du haut en bas, à gauche, à droite, centre. Total. E se enn prosesis ki'nn koumanse. Sa apartien o Parti Travayis a enn sertin moman, o moman voulu, de lanonse, de le prezante avek boukou de oner e de fierte. Dan konbien de tan? Me la, avek la fason de fer, ou panse ki Ramgoolam pou reste aster? Non, mwa, mo panse, mwa, ke se n'est pas seki inn arive la, se enn, bon, mo dir, le drwa du lider du MMM e so bann manm, le drwa de Xavier Duval, le drwa de Roshi Bhadain de kree enn antant separe e d'exclure le Parti Travayis, se zot drwa. Dakor? Mintnan, nou, seki inn reste pou nou fer, se de kontinie seki nou finn deza koumanse. E ou pou remarke ki, kan Ajay Ganesh koz la demokrasi o sin du MMM, se bien, se tout a loner du MMM, me selman ou pou remark enn zafer, ke la liberte de parle o sin du Parti Travayis, li sakrosankt. Ou remarke ki mwa e lezot bann kamarad depite, zame nou pa finn ezite pou dir lesoz ki mem al a lankont de zide de Navin Ramgoolam. Me se pa pou sela ke Navin Ramgoolam pou dir nou ki nou ena tor. Ah non. Dakor. Alor la, nou ena o telefonn Bruno Laurette de l'Union Citoyen Mauricien. Bruno Laurette, bonswar. Bonswar. Alor, ou inisiater de plizier bann lamars ki finn ena dan lepei, donk dernierman le 13 fevriye. Sa bann lamars la ti'nn kre enn dinamik o sin de lopozision, zot ti pe donk surf lor la boukou. E la, toudenkou, ena enn divizion ki'nn intervenir o sin de lopozision, lakoz, dapre le MMM, lakoz Navin Ramgoolam, parski zot pa le ki prezant Navin Ramgoolam kom Premie Minis. Ou, antan ki portparol de sa platform la, l'Union Citoyen Mauricien, kouma ou trouv sa sitiasion la? Non, pou mwa, la sinerzi ki ena o nivo de l'Union Citoyen, li touzour la, parski kan nou ti'nn desann, nou ti'nn desann antan ki sitwayin e non kom parti politik, e non osi pou soutenir enn parti politik presi. Me kan nou regard osi le move ki'nn arive, se enn move ase previzib depi la demision de Nando Bodha. Kan nou regard listwar osi ki'nn arive, e dan tou demision ki'nn ena, e nou trouve sa. Parski mwa, se te previzib ke ti pou ena enn kafouyaz kelkepar a la swit de demision de Nando Bodha. Wi. Alor, Bruno Laurette, eski la mintnan, eski ou santi ou pros avek ki kan la, kote Parti Travayis oubien MMM, PMSD, Reform Party? Mwa, mo touzour pros avek bann sitwayin. Dakor. Mo touzour pou avek konbat avek bann sitwayin, parski kouma mo ti dir, nou konba se pou bann sitwayin e avek bann sitwayin, e li pou res parey. Ajay Ganesh, an debi demision, finn dir ki lapopilasion pa oule Navin Ramgoolam kom Premie Minis. Ou pe dir ou pros avek bann sitwayin. Eski ou konfirm sa, ou? Non, mwa, ekoute, lapopilasion, kan nou kapav dir ki lapopilasion, li pa oule Navin Ramgoolam, li kapav pa oule Paul Bérenger osi. Me se fode kan eleksion fini. Si kan, mo pran lexanp, si bann dimoun la ki pe asim pou vinn Premie Minis, si zot poz dan sirkonskripsion, se lelektora ki pou deside si zot pou vinn Premie Minis ou pa, me fode zot eli. Me se pa X, Y, Z ki kapav deside, sof enn elektora de la sirkonskripsion kot lapersonn pe poze. Eski Linion Sitwayin pou prezant dan eleksion minisipal? Non, a se zour, nou ena enn reynion lasemenn prosenn pou nou diskite, me a se zour, non. Me selman seki mo kapav dir o non de Linion Sitwayenn, ki nou pa pou soutenir enn alians avek Nando Bodha kom Premie Minis. Ah, zot pa pou soutenir? Non. Parski ena enn sistem ki'nn dire, ena enn, ou kone, kan nou get tou seki'nn arive, ena bann matematik ki'nn prodwir dan lepase, ki nou pe esey reprodwir azordi an 2021, e sa, li pa pou marse. Se Linion Sitwayenn pe konbat sa matematik la, e nou, nou pa pou vinn soutenir sa matematik ki bann la pe propoze. Non, kan ou pe dir matematik, ou pe koz sa profil ki toultan finn alatet di pei la. Se sa ou pe koze la. Exakteman. Wi, me ki ou propoze? Enn sanzman fondamantal, enn sanzman total. Si sa senario la, li pe konfirme, donk nou pa pou soutenir sa. Wi, me lerla ki alternativ ki ena, mo le dir ki bann lezot parti osi pou propoz, mo panse, le mem profil. Mo kapav intervenir? Enn minit. Me demin osi, bann sitwayin osi kapav propoz enn alternativ. Me tou an fonksion de seki pou ena demin, de seki pou prezante. Donk, si mo pe konpran ou bien, Bruno Laurette, sa Linion Sitwayen Morisien la, demin li kapav transform an enn formasion politik. Be, si lademann ena e si bann politisien aktiel pe vinn avek bann mem sistem ki date de 52 an, avek bann mem matematik, be, nou pa pena lot swa ki pou fer li. Wi. Bruno, bonswar, Shakil Mohamed sa. So, mersi pou to intervansion. Enn zafer ki mo ti anvi demann twa an piblik la. Eski to dakor ar mwa ke azordi, e difet ki to pe reprezant set platform sitwayenn, to dakor ar mwa ki azordi ke lapriorite de, e ben, lademann profon di ker de tou bann Morisien ek Morisienn, se ki ena enn nouvo sapit ki ekrir pou le prosin 50 an, savedir enn reform fondamantal dan le sistem mem de gouvernman de se pei, remet an kestion lakonstitision, remet an kestion lafason de gouverne, le pouvwar di Premie Minis, lafason de elir not Premie Minis. Eski to dakor ar mwa ke se sa lapriorite e pa le swa de ki va et Premie Minis? Se lapriorite de priorite, parski se lepei dabor, avan kisannla ki pou Premie Minis. Mersi, Bruno. Alor, Bruno Laurette, pou nou antann nou bien, vedir, ou pa pou soutenir okenn formasion politik ki propoz alatet di pei le mem profil ki'nn propoze depi lindepandans, se sa? Exakteman. Dakor. Mersi boukou pou lintervansion, Bruno Lorette. Me la, ou kapav gagn enn nouvo veni sir lasenn politik. Linion Sitwayen pou kapav transform li an enn parti politik. Zot ki reprezant bann parti tradisionel la, kouma zot akeyir sa? E kouma zot trouv le mouvman sitwayen pe evolie? Ajay Ganesh. Li kler, li pa pou soutenir Nand Boodhun. Wi, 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 me li interesan, li interesan. Kouma nou dir, zordi, ena, nou, lepei dan enn mouvans zordi. Parski nou santi ki nou pa kapav res fize lor seki finn pase, seki inn pase depi le dernie 52 bann ane. Me sa, li tre saliter sa, seki pe arive. E mwa, mo panse ki ena lespwar pou lavenir. E mo bien, bien kontan tou seki pe arive, tou sa bann mouvman ki pe pran plas dan pei, tousala, li pou enn bouyonnman dide, e kan ena enn bouyonnman dide, sertennman se lepei ki pou sort gagnan. Mwa, mo kapav dir ou enn zafer, se ki kan ou ekout Bruno Lorette, e kan ou ekout Géraldine Hennequin-Julia, kan ou ekout, par exanp, Ivor Tanyan, ou ekout Dave Sunnasy, ou ekout Misie Iptong, ou ekout tou sa bann dimoun ki reprezant bann sitwayin, ki, bann lavwa du Morisien lambda, ki koze toulezour, ki trakase pou zot lavenir. Kan ou ekout bann dimoun koumsa, e ou realize ki ena enn gro problem de konfians dan le sistem politik aktiel. Lapopilasion morisienn pe dir laklas politisienn ki nou napa ena konfians dan lafason ke le pei a ete zere pandan 52 an e nou pa anvi ki nou kontigne de lamem fason. Lapopilasion pe dir ki nou anvi ki azordi ki ou aret lager lor ki va et premie minis, me ki ou met zot lespri ansam. Bérenger, Ramgoolam, Duval e ot, ou met ou lespri ansam, ou omwin ekrir bann nouvel paz de not istwar e dir nou kouma nou ale. E apre deside. Me zordi, fodre pa prezant manifes de semenn avan eleksion, la. Toutafe, bizin enn deba nasional. Toutafe. E mo pou dir ou li, koz li fran. Le Parti Travayis finn vinn dan eleksion zeneral an 2014 avek le MMM. Eski nou finn fer enn deba nasional vreman, ou nou finn fer sa proze de Deziem Repiblik la, lavavit? Nou koz li fran. Eski an 2014, an 2000 mintnan, an 2019, kan nou finn ena eleksion, mem si Ajay panse ki zot finn desann, ke zot finn desann ver bann peser, et cetera. Tre bon. Ti ena bann konsiltasion ke le MMM finn fer, mo rapel e mo rekonet. E sete enn bonn soz. Me par kont, pa finn ena par okenn parti politik bann deba nasional ki inplik lapopilasion pou deside ki zot anvi exakteman kom prosin Il Moris. Lasel soz ki nou finn trouve depi lindepandans, se kwa? Se parti politik ki vini a lavey de eleksion zeneral, ranpli, kouma Géraldine dir, bann bullet points, e Nando Bodha finn repet li ankor enn fwa, malgre ki n'y a rien de nouveau dan seki li finn dir, e mo panse ki li pa oze ase, e finalman, lavey enn eleksion, ou vinn prepar bann bullet points. Li pa oze ase, setadir ki, si mwa mo dir ou fer ou bann propozision. Pou mwa, enn propozision, eski bizin revwar lakonstitision konpletman, bizin enn nouvel konstitision? Mwa, mo dir ou ki bizin vinn avek enn nouvo konstitision. Le pouvwar di Premie Minis, li enorm e li enn zafer ki kapav et abize. Azordi, ki nou pe trouve? Enn Premie Minis ki ena le pouvwar de nome le direkter zeneral de l'ICAC, de fer le nominasion, de swazir le prezidan. Le prezidan ki e le nomine politik dwa swazir selwi ki va et le manm di LGSC, di PSC. An dot mo, le Premie Minis ena enn lame lor kisannla pou rekrite, kisannla pou nome, ki anbasader pou mete, kisannla pa pou mete. Pena meritokrasi a Lil Moris. Eski bizin aboli le pos de prezidan de la Repiblik? Mwa, mo panse ke bizin remet an kestion le pos de prezidan de la Repiblik. Parski le prezidan, le prezidan selman. E le vis-prezidan osi. Le de, parski nou poz nou lakestion azordi. Le Morisien, le Morisienn, e mo panse ke nou kamarad Paul Bérenger pa anvi remet an kestion sa bann pos la, parski zot dir zot bizin met bann dimoun laba e swazir kisannla pou ranplas sa bann pos konstitisionel la. Mo pa dakor avek sa, mwa. Enn ekilib etnik a latet. Non, me ou kone, lekonomi etnik, tousala. Mo pa dakor ar sa. Mwa, mo pa dakor avek set afer de se servir de bann pos konstitisionel kom prezidan de la Repiblik e vis-prezidan pou enn ekilib etnik, parski sela kout de larzan o kontribiab. Poz ou lakestion, zordi nou ena enn vis-prezidan. Qu'est-ce qu'il fait? Zordi nou pe viv enn moman difisil de Covid pou laprezidans. Qu'est-ce qu'il fait? Komie eski Leprezidan pe kout le kontribiab? Komie eski sa pe kout nou an term de pansion pou prezidan, an term de pansion pou vis-prezidan, an term de fasilite ki zot gagne pou le vwayaz? Poz la kestion. Bien sir, pa dirize anver la personn, me Non, linstitision e la fonksion. Alor, pou mwa, mo dir ki si vreman nou anvi bann sanzman fondamantal, e si vreman nou pe vinn promet lapopilasion bann sanzman e ki nou onet e ki nou sinser dan nou bann propo, aret ki nou fer le deba vinn enn deba de personn e de personalite. Li bizin Lil Moris et plase an avan e le program et la priorite. E zordi, ou finn remark enn zafer, nou finn gagn de dimoun ki finn intervenir zordi, Bruno Lorette e nou finn gagn Géraldine Hennequin. Bruno Lorette, e toulede finn donn mwa rezon. Me Ajay Ganesh, ena dimoun pou dir ou, tou sa bann koze la bien zoli, me eleksion fer nimero 4 a nimero 14. Wi, mo ti pe vinn zisteman. Kouma ou reazir a? Pou reponn 4 a 14. Dabor, les mo rebondir enn ti kou lor seki Shakil inn dir. Mo krwar nou tou dakor ki Premie Minis dan Moris ena tro boukou pouvwar. E mo krwar Misie Bérenger finn dir sa. Mo krwar le MMM, depi lontan, nou finn dir sa, ki ena enn bon partaz de pouvwar. Me li bon osi, mo rapel, e se la kot lapersonn, ankor enn fwa, mo revini, ki inportan. Pa ti fer enn bon lalwa pou li kak. Pa ti nome premie lalwa ki ti fer. Pa ti met enn komite, Committee of Selection, kot prezidan, lider lopozision e Premie Minis asiz ansam pou swazir kisannla pou vinn direkter zeneral. Non, Renato. Wi. Se sinpleman Non, li ti koumsa dan lalwa inisial. Consult, me pa ekoute. Non, li ti koumsa dan lalwa inisial, mo dizagre avek twa, li ti koumsa. Ale, pe inport consult. Non, pe dir mwa enn konsiltasion de fasad. Non, zame de lavi. It was a selection committee kot touletrwa asiz ansam, lider lopozision, prezidan larepiblik e Premie Minis asiz ansam, ti nom direkter zeneral. Se pa seki lalwa. Ale, pe inport fasad. Enn avoka ki pe dir. Ale, pe inport fasad. Me sa, taler nou al tcheke. Pa neseserman avoka toultan gagn rezon. Mem si li fasad, ki finn arive apre? Lapersonn ki Premie Minis, ki li fer? Li sanz li, mem konsiltasion la, si ale fasad. Fasad pou fasad. E mo pa dakor ar sa. Mem fasad la pena. Mo dakor, mo pa dakor. Se sa ki mo vinn dir. Ki E la diferans ant mwa e twa, se ki mo ena drwa panse diferan de mon lider. Se sa la diferans. Au Parti Travailliste, mo ena drwa panse diferaman e de le dir piblikman. Me malerezman, au MMM, on peut pas le faire. Non, kot nou, nou diskite dan nou bann linstans, parski nou ena boukou diskision, nou ena boukou. Alor, unlike kot zot, pena nanye ki bouze. Nou mark enn poz pib, nou repran zis apre pou la suite et la fin de l'émission. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. E, ki pe dir? To pe paret dan traka? Ayo wi, mo pe gagn traka, kouma mo pou al fer mo letid dan Kanada sa lane la? Relax! Al get IDP pou to bann aplikasion pou lantre septam 2021, sa 27 ek 28 fevriye la. Pa perdi letan. Randevou sa wikenn 27 ek 28 fevriye la pou fer to aplikasion gratis. Telefonn IDP lor 210 19 71 pou bann orer. Sun, sand, sea, tu veux en profiter ? Venez rencontrer l'équipe Crystal's Beach Maritime et Défi Deal ce vendredi, samedi et dimanche à Bagatelle. Réservez sur place et remportez tous plein de cadeaux. Nou trouv zot Bagatelle sa vandredi, samdi ek dimans. Le dernier numéro de votre magazine, Le Défi Moteur, est en kiosque à 50 roupies seulement. Au sommaire de votre magazine préféré, des essais, l'actualité auto et moto, des reportages, vos rubriques, portraits, vintage et tuning, et sans oublier votre guide d'achat. Bonne lecture. Vivez une expérience unique au Predator Kingdom au Kazla Nature Parks. La marche avec le roi de la jungle à seulement 1000 roupies par personne. Pour vos réservations, faites le 401 65 00. 401 65 00. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le journal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le sport. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche L'Hebdo, le must du dimanche. La suite. Suite et fin de ce débat très politique ce soir. Donc, le thème, c'était la division au sein de l'opposition. Ajay Gunness, sa divizion la, eski li pa fer le jeu du MSM? Mwa, mo panse, get sa. Wi, pou le moman, li pou fer le jeu de, parski MSM, telman ena kastrol se dernie tan. Telman ena skandal dan pei la. Mo krwar avek seki pe pase la dan lopozision, li gagn enn ti moman de repi, li. Me mo pa krwar li pou long, sa repi la. Parski, pou mwa, MSM inn fini ariv so nivo le pli ba la kot li ete. Avek tou seki pe pase dan pei, dimoun atraver le pei, e sirtou kan li finn vinn, kan dimoun pe trouv bann koneksion, kontra, lamone, mafia, lamor, donk dimoun inn fini degout sa gouvernman la. Me nou, seki nou bizin kapav fer dan le zour, dan le mwa a venir, mwa mo remintenir e mwa mo swete, mo swe le pli profon, e mo sir li pou Shakeel osi, ki demin nou resi aplani sa issue de kisannla nou pou prezante kom le prosin Premie Minis, kandida o pos de Premie Minis. Enn fwa nou aplani sa, mwa mo krwar lerla ki pou ena enn adezion popiler, dimoun pou koumans montre zot. Parski zordi nou le nou pa le, dimoun per. Dimoun parski li pa ankor trouv lalternativ la inn pare. Le zour nou prezant li sa alternativ la, e alternativ la li vinn kredib, lapopilasion pou sorti e pou baskil masivman ver sa. Ou panse enn kandida kapav emerge dan le Parti Travayis mem? Arvin Boolell, par exanp? Li lider lopozision, why not? Arvin Boolell, li enn kandida ki fer linanimite, mo gagn linpresion, li le lider lopozision aktiel. Be, me, kouma nou dir, li pou bizin sort depi dan Parti Travayis, donk se Parti Travayis. Nou, nou pa, sa zot dakor. Nou pa inzer. Sertennman. Le kandida sorti di Parti Travayis. Sertennman, si Parti Travayis, dimin li pou dan lantant, be enn kandida, e si enn kandida konsansiel ki Parti Travayis prezante, be mo pa trouv okenn problem, mwa. Si Parti Travayis prezant enn kandida konsansiel, ki akseptab a tou bann partner. E sirtou ki zot bien kontan Arvin Boolell, non? Be, get sa, Arvin Boolell, kouma ou kone, mwa, li enn bon kamarad ar mwa, be, nou zwenn pratikman toulezour, donk mo panse li kandida ki fer linanimite, e li fer so travay, li dan lopozision, kouma bizin fer. Arvin Boolell, Premie Minis, Shakeel Mohamed, ki ou panse, ou? Mo enn tipe tris, anfet. Ankor enn fwa. Mo pa zwenn Ajay ase souvan, li pa'nn propoz mwa. Me mo'nn donn enn formil. Non, me se mwa, par kont. Me par kont, seki nou bizin lir, seki mo'nn apresie avek Ajay, seki li rekonet ke le Parti Travayis, se enn parti ki enn lokomotiv. Dakor? E kan li dir, par exanp, ke le Premie Minis dwa sortir des rangs du Parti Travayis, pou mwa, mo remersie li pou so fransiz e so political honesty, hein, dan so lopinion. E mo not osi seki li dir ki nou bizin kapav trouv bann fason de travay ansam e li rezwenn mwa, anfet, dan seki mo finn dir o debi, seki nou ena enn objektif komin, se de retire se gouvernman di pouvwar. Me la ptit diferans, avek tou le respe, ankor enn fwa, ki mo ena, e mo lapel mintnan atraver Ajay a tout lapopilasion morisienn, mo lapel a Paul Bérenger e Xavier Duval e Roshi Bhadain, mo lapel a bann kamarad du MMM, ar ki mo apresie travay ansam, e du PMSD e du Reform Party, se ki nou bizin met de kote set issue la de Prime Ministership, tout an voulan dir ki mo dakor ki li inportan, hein. Mo pa anvi rant dan enn deba fitil ou, hein, steril la. Mo panse ki li inportan, mo dakor, li irzan, mo dakor, me li neseser ki nou rapidman, ansam, e ki nou kontigne set antant la pou prepar seki Géraldine finn dir, sa santie de konsiltasion popiler pou ki nou dimann dimoun ki ou anvi ki nou fer. Wi, me ou realize, apre, ou realize labal est dans le camp de Navin Ramgoolam. Non, ou kone, ena de bal, ofet. Oubien dan le... Se pa enn sel bal. Wi. Ena de bal. Ok. Premie bal, ofet, pou mwa, se de pran o rebon seki Géraldine finn dir, seki Bruno finn dir, seki mo sir ou osi ou dakor ar mwa, ki ena lirzans dekrir bann nouvel paz distwar de Lil Moris, pa an term de bullet points, pa an term du resofe, me dan le fon mem du size. Epi, a la fin de la zourne, nou pou bizin poz lakestion la. E mo kapav dir ou ki mwa, ki valid? Mwa, mo kapav dir ou enn zafer. Mo finn travay avek le MMM, avek le PMSD, mem avek Roshi. Nou travay ansam kom Avengers dan plizier zafer. E mo kapav dir ou enn zafer, mo pena drwa, mwa, vinn dout de la sinserite de ler pei, de ki ke se swa. E pou mwa, mo panse ke kan mo pe dir zot sa zordi, zot osi, zot bizin dakor ar mwa dan le MMM, PMSD e Reform Party, ki zot pa kapav dout la sinserite of purpose, la sinserite de Navin Ramgoolam e de lekip du Parti Travayis. Ah non, Ajay Gunness, li dir enn zafer bien inportan taler. Li dir Ramgoolam anime par vanzans. Li anvi vinn Premie Minis pou tir so vanzans lor lafami Jugnauth. Mo pa dakor. Zame li pa finn... Non, kote, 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 kote. Zame li pa anime par lavanzans. Zame li pa finn dir Ramgoolam. Dir sa dimoun, atansion, li pa finn dir Ramgoolam. Mo pa dir Ramgoolam. Wi, mo pe defann li la. Sa ki li'nn korize, li'nn tann bien. Ajay Gunness. Non, ekout bien. Kisannla ou ti ena an tet? Li pa ti ena Ramgoolam an tet, sinon li ti pou dir Ramgoolam. Ah bon? Ah wi. Me kisannla ou ti ena an tet? Mo ena rezon, Ajay. Dir ki sa dimoun ki ou nome la, si li motive par vanzans, alor sa demontre ou ki Ajay anvi ki nou kapav trouv de solision. Non, mwa, mo zis pou azouté, ou pou travay dan sa direksion, trouv enn solision dan le... Mwa, mo pou travay dan sa direksion la. Mo zis fer enn lapel, mwa osi, parey kouma Shakeel inn fer enn lapel. E mo krwar gramatin, mo'nn fer li lor radio osi. Mo'nn fer enn lapel personel a Navin Ramgoolam gramatin. Telefonn li plito, olie to fer li lor radio. Mo pou zwenn li, pena traka. Mo krwar mo'nn fer li lor radio, me mo krwar li, si li gagn mesaz la atraver twa, mwa, mo panse ki Navin Ramgoolam, zordi, li bizin kapav get lepei avan tou. E mwa, mo panse tou patriot. E nou ti dir li sa, de le depar, Shakeel pou rapel, nou'nn dir li dan bann reynion ou dan bann koze, ki, ouswa nou, nou'nn dir li dan bann instans, pou ena sakrifis pou bizin fer. Ena dimoun pou bizin fer sakrifis. Dimin, si nou fer enn lalians, anou pa anbet nou. Be, dimin, Travayis al tousel, li ena 60 tiket. Li kapav met donn 60 dimoun. Be, si li al dan enn lalians, X nomb kandida pou diminie. Be, sa dimoun la bizin konpran ki ena enn sakrifis a fer. Petet le meyer pou swazir. Petet ou pou swazir le meyer pou lepei, pou ki ou kapav vremem dres sa pei la. Be dan bann pos de responsabilite osi demin, ou pou ena parey, ou pou ena sakrifis a fer. Be alor mwa, lapel ki mo fer, nou tou nou get lepei. Lepei la ki bizin pas avan tou la. Kot nou pei ete, li dimann enn lekip patriot, enn lekip solid, e bizin enn lekip for ki vini la pou tir sa pei la dan bez. Enn lekip ki pa pou get popilarite kan inn fini gagn eleksion, parski ena travay pou fer pou tir sa lekonomi la. Pou redres law and order. Ajay, permet mwa et le porte-parole de la jeunesse. Nou terminn ar sa. Parski, ou kone, inn ariv 53 an le mwa prosin dindepandans morisienn. Dan lindepandans, nou finn konn boukou premie minis, nou finn konn boukou rezim o pouvwar. Azordi, nou a la krwaze de semin. E mo panse ki li neseser ki nou fer konfians a set zenes e ki nou et a lekout de set zenes e ki nou et a lekout de bann Morisien ek Morisienn ki trakase pou lazenes e ki trakase pou lavenir de zot zanfan e de zot tizanfan de Lil Moris, ki pena okenn vizibilite, ki pa trouv lalimier o bout di tinel. Nou bizin, dan zot lintere, kapav met nou latet ansam pou ki nou kapav prepar so program ki mo ankor enn fwa pe dir ki li boukou pli inportan ke nou, lezindividialite. Mo dir ou enn zafer, e mo repet li. Pou mwa, mo pare pou sakrifie mo letan, mo lenerzi, pou fer an sort ke Lil Moris anbark li lor enn nouvo trazektwar, enn nouvo direksion, enn nouvel paz de nou listwar bizin ekrir. Me sa se fait en gardant les relations, en respectant les individus et en ne blessant personne. Ça, c'est très important. Et si on a au moins ça comme la base, nou pou osi etann sela à respect pour la population, le respect pour ce qu'ils veulent et non pas les dictées de ce ki nou, nou panse zot bizin. Voilà, donk, nou terminn lor sa not la. Mersi boukou, Shakeel Mohamed e Ajay Ganesh. Mersi, Jagdish. Randevou demin pou lemision Lavwa Moris. Zot, bann oditer, zot kapav, biensir, komant set divizion ki ena an se moman o sin de lopozision e bann lezot size daktialite. À demain, merci, bon week-end. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.